Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Shawqpaq laqkhaq caer-awq. Ok, heugar jawr-eu deuq maqaer, irkanr paw jawr-eu deuq maqaer arlawq. Iqnan khawf, lanqdawq jawr nan, nanmuiq tiqnan-anr aqduimaf Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawr ma. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer naeq-aer jawr taf-awr nae, aqgeu gar jawr lawr hawrkhawf Miqyaer naeq-aer jawr nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq pyeuf mae de. Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr mae. Iqnan Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq-anr dzoer-euq garkawv arlawq. Yorsaev พบกับพวกพี่ชายในอียิปต์ arlawq. Ardanqbae-eu deuvma 42-anr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า ngeur mae arlawq. Miqyaer-euq nymr lafkhoer, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-anr dawq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu tsawrhaq, aqgar irkeuv larkeuv aqjeq mir khawf guiqlanq za-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr povtser geuf kar-eu. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq, yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Teumirnae, yawqjawr navluf, jawrnan yawqjawr navluf Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae yawmuiq jeq povtser luf ma arlawq. Yawmuiq jeq povmawr luf ma. Aqyawf jawr aqyawf taef-aer maqngeur-eu, nan-anr nae yawqnan navluf, yawqshawq navluf povtser-awq laer ghaq bifmawf nya arlawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 119 deuvzaq 9, zawr muiq-eu yaerbof ardeuv mae de. Zaqguq deuq noeqtaq par ghae-eu, zaqguq deuq manr-aer dzaeq, tsawrkhav deuq khawf lawr de noeqtaq par ghae-eu. Jaceuq-eu deuvma 119 deuvzaq 9 aqjeq laer aer nga aernar, zaqguq tiq ghaq yawqha-euq garma-anr shawrjaev ni aqjox-aer daefnya-eu la? Nawq-euq dawq narhaq geuf-eu lafkhoer yadaef-eu mae. คนหนุ่มจะรักษาวิถีทางของตนให้บริสุทธิ์ได้อย่างไร ก็โดยปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ Aqkar dawq nae tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, zaqguq tiq ghaq yawqha-euq garma-anr shawrjaev ni aqjox-aer daefnya-eu la? Nawq-euq dawq narhaq geuf-eu lafkhoer yadaef-eu mae. De, shawrjaev ni daefmawf nar, Miqyaer-euq dawq nuima lafkhoer shardawv taq-awr nae, Miqyaer-euq dawq maeqtaq-eu lof-aer daefcaw nar, shawrjaev ni daefnya mae arlawq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, aqdui ghaqghae mrpoeq lafsawq zani. Hae, Miqyaer-euq dawq aqjeq ghae-eu dzawle laer aernar, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 119 deuvzaq 59 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ De, maqngeur paw ciqpyawr ghae-eu laer ghae nar, Miqyaer-euq dawq jav paw ciqpyawr khof laf-awq arlawq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof yaerdawq teu-aq, baoq aryaq anr-eu mae. Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq deuq puqhaw mawrhaw-eu gar dawqpae taq, dzawr sawr-eu gar dawqpae taq, zanrtaq khoftaq-anr dawqpae taq, teu maqmuiq laer maqngeur-a. Aerkhawf byan mae laq aernar, maqbyan-a. Tiqgar tiqjeq-aer ghae-a arlawq. Dzawr sawr-eu khawfni hae, tsawrhaq armyawf-anr nae lar laer dzawr sawrluf-a. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq aer-aq, Miqyaer nae bae-euq mae laer aertaq. Zanrtaq khoftaq, tiqzanr navnav miqzaq smr ghaq oeq ghaq sheuq nya taef-a laer aertaq. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq-aq, zaqmiq aqbur tiq ghaq, zaqyo aqli tiq ghaq gharduq, zaqyo aqli tiq ghaq gharduq zaqmiq aqbur tiq ghaq baetaq-eu taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-aq, maqlaeq-ir nya-eu byan-eu arlawq, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae, yawdaef daef-eu lafkhoer narhaq-eu huiq-eu narhaq-eu dawq oeq dawq jav, aqgar nae tsawrhaqzaq aqgar nae oe-euq la? Yawdaef daef-eu aqjeq gharduq daef yadaef-eu la? Shaq-awr zanq-eu jeq yamawr ngae aqjox janr nmr. Daefzir heu arsaq geugar saq-ir la laer, Miqyaer-euq dawq siqnya nar, haeq heugar narhaq-eu huiq-eu narhaq-eu dawq heu oeq dawq-anr yawmuiq-aer aerkhof nya-awr, nuima zifdan ni daefjav-eu mae arlawq. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Dzawq-ir ma arlawq. Dzeurlaf-euq jawr-aq, aqduimaf Yorsaev hawr-eu Irjirtuv sanqpaq Paqlawr arlawq, garkawv-anr nae dzawgeuf le. ถอดบทเรียนจากโยเซฟกับฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ arlawq. Khoer-aq, Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 41-anr nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq jan-awr or-eu lafkhoer, Miqyaer-euq aryamq-anr dawq nya-eu mae. คนของพระเจ้านั้นมีความเชื่อและอดทนรอเวลาของพระเจ้าได้ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq lafsawq zmq-awr guiqlanq pyeuf-eu mirnae guiqlanq za-eu mae. คนของพระเจ้าได้รับพรเพราะได้ใช้ของประทานเป็นพรกับผู้อื่น Yawluiv luiv-aer ya aer nar, Yorsaev irkanr nae 17 khof khawf ngae nae dovle-awr nae, kuirlaf zaqkhav geuf kuv-anr bijaef-anr 13 khof aerghaq dawq ngaq Miqyaer-euq aryamq-anr jan-eu lafkhoer or-awr nae, nar tiqnan taef-aer aqyawf dawq nya or nya-euq mirnae, aqyawf guiqlanq pyeuf-eu mirnae, pafkuv-anr nae nuirmanq-anr yanuir ler-euq aer beu. Aqyawf Miqyaer-anr or-awr nae Miqyaer-euq lafsawq yawmuiq-aer zmq mirnae, dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq kharmr-eu jeq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-euq khanqsaer dovlarni mr-eu mae. คนของพระเจ้าทำทุกอย่างโดยพึ่งพระเจ้า เพื่อถวายเกียรติแก่พระเจ้า arlawq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae gar yawhuiq mrnya-eu mae. คนของพระเจ้าสามารถทำงานใหญ่โดยพึ่งพระคุณของพระเจ้า Arlawq, Yorsaev khoerba dantav jawr-eu aerkhawf ni, Irjirtuv khoerngae yamq khoerngae law-aq, mirtsaq khoertav nae paerdzaeq dzaeq-eu huiqdzaeq dzaeq-eu mirkhanq-eu sanqpaq-anr nae teq le-eu ghaq geuf-awr nae mirkhanq-anr dzoeqdzaq mr-euq mae. Arlawq, dzaqdzaq dawrdawr pov uiq taq-awr nae maef-awr shuf-eu jeq keuvle ngae bibuq-ir nya-euq mae. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq maqmuiq-eu jeq ngaer-awr bawle zale-eu lafkhoer guiqlanq pyeuf-eu mae. คนของพระเจ้านั้นลืมสิ่งที่ไม่ดีในอดีต เกิดผลและเป็นพร Arlawq, Yorsaev aqyawf-euq ardov bawqbanq nae nuima bi lavcawv-eu bi lavnar-eu diqsaef-eu laer bighae-eu lanqduq-anr bibaf-anr ghae-eu, aqcawq-anr bi anqdzaq ghae-euq khoer nuima cawv mae, nuima nar mae. Aerlaw hawrkhawf, haeq heugar maeqhu paw dzawgeuf-eu laer ghae heu-aq, aqyawf ardov bawqbanq-anr yamawr nae aqjox-aer iqbax pyaeq nya-eu, aqjox-aer aqyawf ardov deuq parlar nga laq laer tsermr-awr nae iqbax pyaeq-awr nae, aerma, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw-awr nae, aqyawf ardov bawqbanq naeq-aer tiqpov parya dzoer-euq garkawv arlawq, ya dzawgeuf mae arlawq. Teumirnae iqnan Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq naeq-aer dzoer-euq laer sher. Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq naeq-aer dzoer-euq, โยเซฟพบพวกพี่ชายในอียิปต์ arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 42 nar, heu ngae-aq, ardov naeq-aer maqya mawr-eu, ardov bawqbawq Yorsaev-anr maqya mawr-eu 20 khof dzaeq-ir nga. Ghawqmya ghaq sharnoeq-aq 21 khof maqngeur nar, kharcuiv-aq 21 khof, 22 khof khawf byan-eu paq laer aer nga. Teumirnae Yorsaev irkanr nae dovle ngae, 17 khof khawf nar heu ngae, aqyawf irkanr nae dovle teumyan khawflar mirnae, 37 khof, 38 khof khawflar nga arlawq. Maqya mawr-eu khoer 20 khof byanlar-euq mirnae arlawq. Heu ngae-aq, Yorsaev sanqpaq-anr nae teq le-eu ghaq นายกรัฐมนตรี keuvler-euq mae. Aqyawf heu tiv-anr larkeuv-aq maqawq-a. Shaqshaq zanqzanq-aer yadaq-eu jeq ghawqmya jeq daq yaf-awr nae larkeuv-euq mae. Nar, yawluiv luiv-aer yaerbof tiqdeuv taef-aer aqyawf-euq daefzir yawluiv luiv-aer uqdzan nyaef nar, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 heu mae. Aqjeq laer taq laer, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Tiqjeq taef-aer maqngeur, myaqmyaq maqngeur, khar pyeuflar-eu yawqjeq navluf zmq-awr nae Miqyaer-euq tsawrhaq-euq gharduq yawmuiq jeq bidov lar nya mae. Nawr jan ma laq? Nawr siqnya ma laq? Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv nae bof-eu mae heudawq-aq, ghaqkhaer Pawrluv-eu daefzir-anr khawfni Or, maqaer jircoer paq-aer aqyawf-euq daefzir pyeuflar-awr nae, aerlawr arkhaw arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer khoerdeuq zmq-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni hawr-eu yawqha-euq daefzir khawf mrpoeq lafsawq zani, aqyawf-euq daefzir daefpoeq-euq mae. Yorsaev-euq daefzir khawfni, irkanr nae dovle-awr nae, yashaq yadaq-awr nae, haeq heu ngae-aq, นายกรัฐมนตรี keuvler taq-awr nae, aqyawf mirkhanq-eu tsawrjeuq tsawrca deuq naeq-awr shuf-eu gar nae bibuq-ir-euq mae arlawq. Mirnae iqnan Yorsaev aqyawf ardov deuq-anr dzoer-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq ya aer ngae tiqjawr ardanq bae-eu jeq de. Ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer nae noeqtsaev taq-awr bimawr le-euq jeq aqdir ya pyeuflar-eu mae. บทเรียนประการแรกก็คือ พระประสงค์และนิมิตที่มาจากพระเจ้านั้นจะต้องสำเร็จ De, Miqyaer nae noeqtsaev taq-eu jeq, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq, Miqyaer nae bawqtov tov taq-eu jeq, Miqyaer nae noeqtsaev taq-eu jeq-aq, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr bimawr le-awr, Miqyaer nae aqyawf-euq tsawrhaq-anr bimawr le-euq jeq khoer-aq, aqdir ya pyeuflar mae. Aqyawf-euq aryamq-anr Miqyaer bipyeuf lar-eu mae. Teumirnae, haeq khoerjeq yaerbof uqsoe aqduimaf nyiq pav jav laer aer mae lawr. Yaerbof yawoer yawshuif laer aer-eu teu, nyiq pav khawfni tiq ghaq-eu garkawv taef-a. Tiq ghaq-eu garkawv khoer, aqsurghaq garkawv-a aernar, Sanqpaq Yeqsur garkawv mae. Yawbae pav-aq, Sanqpaq Yeqsur zafkale baebae ngae gharduq toeqmaeq-eu, nyiq pav tiq pav yawshuif pav-aq, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiq pov zafkale gar toeqmaeq-eu. Haeq teu de, yawbae pav aertaq-euq lof-aer Sanqpaq Yeqsur daefle dzeur mae. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiq pov par zafkale-a laer yawshuif yaerbof yawshuif aertaq-euq lof-aer ya pyeuflar mae. Miqyaer Yorsaev-anr zmqma laer aqyawf zaqguq pyeuf ngae nae, aqyawf khof, 15, 16, 17 khof khawf ngae nae, arlawq, yufmav bimav mawr aqyawf-anr bimawr le-euq mae arlawq. Khoer haeq Miqyaer bipyeuf lar-euq garkawv mae arlawq. Irsaqyar deuvma 46 deuvzaq 10-anr nae 11 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq bawqtov-aq zifdan ni zif-awr, ngar nuima tsaq-eu jeq yawqjeq navluf mrbyan ma. Haeq, ngar ngaeqtaq-euq lof-aer ngar aqdir bipyeuf lar ma. Ngar bawqtov tov taq-euq lof-aer ngar mr ma. Teumirnae Miqyaer aqyawf nae noeqtsaev taq-eu jeq-aq, Miqyaer bipyeuf lar-eu mae. Tsawrhaqzaq sarjax maqzif law hawrkhawf, naef saqdaq lavtsoeq law hawrkhawf, mirtsaq gheubanq lar-eu lavbanq lar-eu laer ghae law hawrkhawf, Miqyaer aqyawf nae noeqtsaev taq-eu jeq-aq, bipyeuf lar-eu mae. Dawqdaq deuvma 19 deuvzaq 21 aer-eu, tsawrhaqzaq-euq nuima-euq lafkhoer bawqtov ghawqmyani anr-eu law hawrkhawf, Yaqve Miqyaer-euq maeqbawq taef-aer zifnya-eu mae. Arlawq, smrtif Miqyaer, arlawq, maeqbawq bawq-eu khoer dzawq, tsawrhaqzaq bae kar-eu aqdui shaevdzeuf-anr durni, bae ghaq-eu nar naef saqdaq nae lar-awr nae, Miqyaer-euq shaevdzeuf khoer lavcawv lar-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur bi zafkale gharduq arlawr hawr-eu erbav-anr aernaeq ngae, aqbur-eu aryoeq, arlawr-eu aryoeq uqduq-anr nawqpyaev-awr, arlawr, aqbur-eu aryoeq-anr kuirnuiq-anr tov taef-a. Sanqpaq Yeqsur bi daefle-awr nae, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr nae, Eqdeq yarkmr-anr nae, laqkhaq caer-eu yarkmr nae tsawrhaq-anr sheudov ghae-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Eqdeq yarkmr tiqpov par ghofler nya lar ma. Laqkhaq caer-eu jeq zanya lar-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur khoer-aq, Miqyaer-euq bawqtov mae. Tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu bawqtov, tsawrhaqzaq-anr iqbax nae bibuq-ir bawqtov, naef saqdaq laf nae bibuq-ir bawqtov, shiqbuir lanma nae bibuq-ir bawqtov. Teumirnae Miqyaer nae bawqtov tov taq-eu jeq-aq, yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq aqghoe aer-eu, tsawrhaqzaq-euq nuima-aq, yawqha-euq garma-euq gharduq bawqtov tov-eu mae. Aerkhawf, Yaqve Miqyaer-aq, aqyawf-euq kuirtof ciqtsaq naeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Heu zawr muiq-eu yaerbof mae de. Tiqkawv lof tiqpov gui kar-eu arlawq, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq ghoe tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq-euq nuima-aq, yawqha-euq garma-euq gharduq bawqtov tov-eu mae. Aerkhawf, Ya'we Miqyaer-aq, aqyawf-euq kuirtof ciqtsaq naeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae nawq-euq kuirtof bi ciqtsaq-awq de. Miqyaer aqyawf-euq dawqzmq-anr nae nawq-euq kuirtof ciqtsaq mawf-eu mae. Teumirnae, nawr yawqjeq yawq-anr cantae maqngeur, nawq-euq kuirtof ciq-eu teu yawqpyawq yawq-anr maqngeur, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq mae laq laer nawq-euq kuirtof ya ciqtsaq lar-euq mae. Nawq-euq aqkuir ya ciqpyawr khof lar-eu mae. Haeq khoer mae, Miqyaer-euq nawq-euq kuirtof ciqtsaq-eu arlawq. Teumirnae, Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq-anr dzoer-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu yawbae jeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer nae noeqtsaev taq-awr bimawr le-euq jeq aqdir yapyeuf lar-eu mae. พระประสงค์และนิมิตที่มาจากพระเจ้านั้นจะต้องสำเร็จ arlawq. Haeq ardanqbae-eu sanqbof deuvma 42 deuvzaq tiq-anr nae gui-aer ma. Yaqkov Irjirtuv-anr caer jav-eu garkawv yasiq ngae, aqyawf-euq zaqyo deuq-anr aernaeq-eu, Aqjeq mirnae nawmaf tiq ghaq tirghaq hawhaw-aer jawr-eu le? Arlawq, irkanr jawr nae caer naeq-awr shuf-eu keuvle ngaq teu noeqtaq nya ma laq? Yorsaev Irjirtuv mirkhanq-anr bi anq byov ghae-awr nae, zaq aqkuir laf geuf-ir, kov-anr binyaef ur, nar dovlar-awr nae, arlawq, khoer 13 khof jawr-eu nar, lof shaqshaq jawr nar, dovlar-awr nae, maeq-awr shuf-eu 7 khof-eu maeqhu-aq, bawqle zale-eu 7 khof khoer. Teumirnae bawqle zale aryamq khoer jir-awr nae ngaq heu-aq, arlawq. Teumirnae 13 khof jawr-awr 7 khof jir-awr 20 khof byanlar-awr nae, heu-aq 21 khof tiq khof, 22 khof tiq khof-anr heu ngae-aq, Irjirtuv mirkhanq-anr taef maqngeur-eu, khoerkhanq khoerlanr Kaqnaq mirtsaq-anr khawf maeq-awr shuf-eu mirnae, Yorsaev-euq ardov bawqbawq-aq dzaq-eu dawr maqjav mirnae laer uiqlar taq-awr nae, mqcawq mir aqjeq yawdzanq jeq janr janr nawq-anr, haw haw-aer aqjox janr nmr aqjox janr nmr laer zanqler taq-awr khavler taq. Aqyawfmaf noeq maqdur-a. Aqyawfmaf-euq daefzir maqbaw maqza le, bawqtov maqtov nya, luvlav maqmr nya. Aqda ghaq nae narhaq nga, tiq ghaq tirghaq haw haw-aer aqjeq ghae jawr le. Aqyawf paraer-eu Yaqkov arlawq, Hae, ngar Irjirtuv-anr caer jav-eu mae laer yagaq-euq ma. Aqdui paeqzaq hawmaef maqya dzanqsaef-aer yadaef ni gharduq, khoergar irka-awr aqdui-euq gharduq caer zeur laf-ir-awq. Khoermirnae, Yorsaev-euq ardov 10 ghaq Irjirtuv mirkhanq-anr caer zeur dzaq-ir-eu laer irka-euq mae. Aerkhawf, Yaqkov Yorsaev-euq aqnyir Beqyaqmiq ghaq-anr-aq, ardov deuq naeq-aer maqbi ir-aq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aer-eu, Beqyaqmiq-anr maqmuiq-eu jeq tiqjeqpaq pyeuflar-eu baw-anr laer. Teumirnae Yaqkov khaer-awr nae bi ir ngaq. Teumirnae Yorsaev-euq ardov 10 ghaq, 10 ghaq ghaq-aer jeq ghaq bi ir ngaq, tiq ghaq taef-aer maqngeur. Tiq ghaq nyiq ghaq taef-aer maqngeur, 10 ghaq jeq ghae bi ir nga aernar, yawmuiq paq-aer povtser haw ngae, kotar jav nga, tiq ghaq ir gar paezeur tiq kaf sawf zeur nya-eu laer lawr. Arlawq, 10 ghaq ir nar ghawqmyani zeur mya nya-eu, khoer taef-aer maqngeur, garma-anr khoer can ngae lawr. Tanrjoe khawf jawr nga, tanrjoe daelar gar. Teumirnae aqyawfmaf baqmaf purjeq ir nar, tanrjoe khawf maqya guv, caer khawfni ghawqmyani tawq-awr nae ghoflar nya nga arlawq. Aqjeq mirnae aernar teu, bala tiqsiq laq laer ya can ngaq tiqdov ir ngae de. Garmanr ka noeqtaq nya ma laq? Aqyawfmaf-euq zaqdeuq uvdeuq haeq gar nae dzeur-ir nae 400 500 khof dzeur-ir ngae-aq, Morseq sheuq-eu nae lardov ngae-aq, armyav khof can-aq laer, 40 khof can-aq de. Haeq khoergar mae, khoergar ir-awr nae khoergar zeur dzaqlaf ir-eu laer ir-eu 10 ghaq ir-awr nae, aerkhawf aqsurghaq maqbi ir-aq laer, Beqyaqmiq, Beqyaqmiq-aq, Yorsaev-euq aqnyir, Yorsaev-euq aqnyir Beqyaqmiq haer, 10 ghaq-euq aqnyir khawf maqngeur-a lor. Tiqda bawzaq ngeur mae. Aerkhawf tiq ghaq tiq ma bawzaq. Yorsaev hawr-eu Beqyaqmiq taef-aer Laqgeqlar-euq zaqyo nga arlawq. Nar zaqyo khoer 10 ghaq nga laer mae ler-aq. Teumirnae Beqyaqmiq-anr maqbi ir-aq. Maeqhu paw par gui-aer ma. Khoerngae, Kaqnaq mirtsaq-euq lafkhoer maef-awr shuf-eu jeq keuvle-euq mirnae, Irsaqleqlav-euq zaqyo deuq khawf caer zeur dzaq ir-eu laer aqcawq naeq-aer ir ghae-euq mae. Khoerngae, Yorsaev-aq, mirkhanq khoerkhanq-anr uvlanr-eu tsawrhaq geuf-awr, mirtsaq-euq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq deuq-anr caer anqnaeq-eu ghaq pyeufluf-eu mae. Khoerngae, Yorsaev-euq ardov deuq oekeuv ngae, myavpyawq mirtsa tuvni awv byav-awr, Yorsaev-anr uqduq tanq-euq mae. Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq-anr yamawr ngae, aqyawfmaf-anr hawsiq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf aqyawfmaf-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq geuf-awr, aqyawfmaf-anr dawq ghanrcawq ni ngaeqcawq naeq-awr aer-eu, Nawmaf aqgeu gar nae oe-euq le. Khoerngae, aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-eu dzaqdzaq dawrdawr zeurle-euq ma. Ardov bawqbawq, Kaqnaq mirtsaq-anr nae Irjirtuv mirkhanq irkeuv nga. Irjirtuv mirkhanq-anr irkeuv ngae tiqjawr, khoerngae Yorsaev-aq, sanqpaq keuvle taq-awr nae dzaqdzaq dawrdawr khoer dzeurlaf ngae, 7 khof bawle zale ngae pov uiq taq-euq khoer, mirkhanq doeni maef-awr shuf-eu jeq keuvle taq, Irjirtuv mirtsaq-anr maef-eu shuf-eu jeq keuvle taq-euq mirnae, dzaqdzaq dawrdawr khoer daeqbir-eu ghaq geufluf nga arlawq. Khoerngae, aqyawf ardov deuq lar gar, Yorsaev-aq, aqyawf ardov deuq-anr hawsiq mae laq? Hawsiq mae. Aqyawf ardov deuq aqyawf-anr Yorsaev nga laer hawsiq mae laq? Maqhawsiq-a. Aqjeq mirnae maqhawsiq-a. Maqsiq tiqpov navnav larkawv muiq ngae lawr. Dawqpae jawr khawf mawr-eu khawf maqmawr geuf, siqnya khawf maqsiqnya geuf, heulof janr-euq maqsiq arlawq. Heulof maqngeur-a. Arlawq, heungae Yorsaev aqjeq mirnae aqyawf ardov deuq-anr hawsiq nya nga aernar, aqyawf dovle ngae-aq, aqyawfmaf aqyawf ardov deuq huiqlar jir-awr nae dawq ngaeq-eu arma, myavpyawq narmaer khawf teunav nar maqpar lar. Aerkhawf Yorsaev khoerngae zaqguq-a siq. Nymq mr hawr taef-aer huiqlov lar-awr nae tsawrkhav khavlar-awr nae 20 khof dzaeqni yaghawq-eu mirnae, nar, aqyawf maeqtsoeq dm-eu khawf aqyawfmaf lof maqpar dm-a. Dawq ngaeq ngaeq-eu khawf aqyawfmaf lof maqpar ngaeq-a. Irjirtuv dawq-anr nae ngaeq-eu mirnae lawr. Nar, haeqba sanqpaq keuvle taq-awr nae ngaeq-eu mirnae aqyawfmaf deuq, Yorsaev ardov deuq-aq, Yorsaev-anr Yorsaev nga laer maqhawsiq nya. Aerkhawf Yorsaev-aq aqyawfmaf-euq ardov deuq nga laer hawsiq nga. Teumirnae Yorsaev, nawr Yorsaev lawnmr-aq aqjox janr le. Maqsiq, ngar tiqghaq paq Yorsaev lawnmr-aq, ngar Yorsaev lawnmr-aq aqjox janr le aernar, Yorsaev turlar nae, haeq teu tser ghaq nyaef-awr nae kawqlanr tov-ir-awq laer khaeqnaeq-awr nae bi tov-ir-euq mae. Ngeur mae laq? Nar, tiqghaq par ngar Yorsaev lawnmr-aq, ardov deuq-or, ngar Yorsaev le de laer aernaeq le laer ngeur mae laq? Heulof janrnaeq mae laq? Yorsaev maqtaeq-a de. Haeq ngar aernaeq nya, Yorsaev teu aqsur ghaq-anr toeqmaeq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-a, Miqyaer-anr toeqmaeq-a. Ardov deuq tser ghaq teu aqsur ghaq-anr toeqmaeq nga aernar, iqbaxzaq-anr toeqmaeq-a. Iqbaxzaq Miqyaer-anr maqsiq nya law hawrkhawf, Miqyaer iqbaxzaq-anr siqnya mae. Nawr aqyawf-anr maqsiq duq law hawrkhawf, aqyawf nawq-anr siqduq taq. Haeq teumirnae, Yorsaev arlawq, aqyawf ardov deuq lavtaq-awr nae aqjeq janr-aq laer, awqbyav ghae-awr nae uqduq tanq-a laer aertaq-euq beu. Khoer tser ghaq de. Khoerngae tiqjawr, aqyawf dzeurlaf ngae, 20 khof dzaeq-ir ngae, aqyawf nae yufmav mav-euq khoergar noeqmawr ngeur dur. Aqyawf-euq tserdzanq ganrcae jav-awr nae, aqyawf ardov bawqbawq-eu tserdzanq, aqnyir-eu tserdzanq-aq gardzer paw jav-awr nae, aqyawf-anr uqduq gar mawf naeq-eu khoergar, aqyawf-anr noeqmawr ler-eu paq. Hae, Miqyaer-aq, aqyawf nae noeqtsaev taq-awr nae panmaeq-eu jeq khoer marmarni bipyeuf lar nga. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer aqyawf nuima lafkhoer noeq-eu ngar dur. Teumirnae, hae, de haeq gar, khoerngae Yorsaev-euq ardov deuq oekeuv ngae, myavpyawq mirtsa tuvni awr byav-awr Yorsaev-anr uqduq tanq-eu mae aer beu. Aqmeq. De, iqnan tsawrhaqzaq Yeqsur-anr yaeqbawq saerlu-aer noeq-awr, Yeqsur-anr yaeqbawq saerlu-aer aer law hawrkhawf, tiqnan keuvlar ngae-aq, ngeur law hawr nga, Yeqsur-aq sanqpaq law hawr nga laer yawqghaq navluf aqkuir pawqtsuif pawqdmq dmq-awr yawqghaq navluf maeqlar, Yeqsur-aq Miqyaer law hawr nga, Yeqsur-aq sanqpaq law hawr nga laer ya aer mae laer aertaq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 42 deuvzaq 6 uqshoe gui ghae gar aer-eu. Khoerngae, Yorsaev-euq ardov deuq oekeuv ngae, myavpyawq mirtsa tuvni awv byav-awr, Yorsaev-anr uqduq tanq-eu mae. Noeqtaq nya ma laq? 20 khof dzaeq ngae dzeurlar ngae, aqyawfmaf nawq-anr sanqpaq yageuf lar laq laer, hae, nawq nae, nawq-anr mawrle-euq khoer, nawq nae yufmav mav khoer pyeuflar nga laq laer hawma laer aqyawfmaf duqkhanq-anr nyaef-anr naeq mae, arlawq khaeqnaeq mae, yaeqbawq-aer janrnaeq mae. Tsawrhaq lavtsoeq-eu law hawrkhawf, Miqyaer guiqlanq bif ma laer nar, tiqghaq ma lavtsoeq nya. Arlawq, aqyawf-anr Miqyaer nae panmaeq-eu jeq, aqyawf-anr mawrle-eu jeq, marmarni myavnuiv nae yamawr-euq mae. Jaceuq-eu deuvma 33 deuvzaq 11 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq maeqbawq-aq, mqmaq maqbyav yarzir zif-awr, aqyawf-euq nuima-euq bawqtov-aq, yawqzir navluf-eu gharduq zif-eu mae. Maqpov maqpar lar nya. Garpaer garlav-anr khoerjeq heujeq ciqtanq ciqtov lar maqpyeuf ler nya nga laer aer jeq jav-eu bawm. Aerlawkhawf, Miqyaer nae noeqtaq-eu jeq, Miqyaer-euq sarjax, Miqyaer panmaeq naeqlaf-eu jeq-aq, yapyeuf lar mae. 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 9 aer-eu, myavnuiv baqmawr haw-aer naqbawr maqgaq haw-eu uqtaf, tsawrhaq-euq nuima maqnoeq keuv coer-eu jeq, Miqyaer nae aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq laeqhmq taq-eu mae. Yorsaev Miqyaer-anr gaq-eu mirnae, khoerngae-aq maqsiq nya. Aqyawf yashaq ngae, aqyawf yadaq ngae, aqjeq mirnae yashaq saeq-eu, aqjeq mirnae yadaq saeq lar-eu. Aerkhawf, aqyawf Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer guv-eu mirnae, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr, aqyawf jir Miqyaer naeq-aer jawr-eu mirnae, Miqyaer-anr sarjax zif-eu mirnae, aqyawf myavnuiv maqmawr haw-eu jeq, naqbawr maqgaq haw-eu jeq, aqyawf nuinoeq khawf maqnoeq keuv peuq-eu paq, sanqpaq-anr nae teq le ghaq yageuf le laer-a. Aerlaw hawrkhawf ni, Miqyaer nae aqyawf-anr panmaeq taq-eu jeq jav, aqyawf-anr bimawr le-eu jeq jav. Miqyaer nae aqyawf-anr panmaeq-awr bimawr le-euq lof-aer, Miqyaer aqyawf-euq daefzir lafkhoer bipyeuf lar-euq mae. Teumirnae dzawgeuf-eu yawbae jeq aqjeq laer tiqkawv lof tiqpov par ma tiq nyiq smr. Miqyaer nae noeqtsaev taq-awr bimawr le-eu jeq aqdir yapyeuf lar-eu mae. พระประสงค์และนิมิตที่มาจากพระเจ้านั้นจะต้องสำเร็จ De teumirnae, Miqyaer nawq-anr aqjeq sarjax dzaqtaq-eu jeq jav la? Miqyaer-euq dawq aqgeu dawq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu yaerdan-eu dawq aqgeu dawq nawr jawrgar oekeuv la? Nawr Miqyaer-euq dawq yaerbof lafkhoer sarjax dzaqtaq-eu heu-aq, nawq-anr panmaeq-eu jeq pyeuf mae de. Miqyaer nae noeqtsaev taq-awr nae nawq-eu gharduq hae sanqbof bof-anr lef mae de. Ngaq-euq aqbur-or, ngaq-euq aqli-or, ngaq-euq zaq-or, ngar nawq-anr gaq ma de. Hae ngar nawq-eu gharduq laeqhmq taq ma laer aer-eu khoer, Miqyaer nae noeqtsaev taq-awr bimawr le-euq jeq, nawq nae gui mawr-euq jeq, nawq nae jan-eu jeq-aq, Miqyaer bipyeuf lar-eu mae. Aqmeq. Yorsaev aqyawf ardov deuq naeq-aer dzoer-eu garnae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq ir ma. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, gaq-eu-aq aqjox-aer ghae-eu garkhawf yagaq-awr, nuijan-aq tsermawr nae taef-aer yajan-eu mae. ความรักนั้นต้องไม่มีเงื่อนไข แต่ความน่าเชื่อถือนั้นต้องพิสูจน์ก่อน De, hae heu zawr huiq-eu tiqjeq pyeuf-a. Gaq-eu jeq-aq, aqjox ghae gar khawf, aqjox ghae khawf, khoerjeq baqdanae heujeq baqdanae gaq-eu maqngeur. Aqjox-aer ghae khawf, aqjox-aer doer khawf, aqjox-aer dza khawf yagaq-a. Aerkhawf, jancoer paq-aer, ghoecoer paq-aer, nuijan anrcoer paq-aer-aq, jancoer paq-aer ghae nga laq, hawghoe taqcoer paq-aer ghae nga laq laer-aq, ya tser mr-aq, ต้องพิสูจน์ก่อนว่าเชื่อถือได้ไหม arlawq. Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 12 aer-eu, Ngar nawmaf-anr dawq heulof-aer bif-eu ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr zaqlanr deuq-anr aernaeq laf-eu dawq mae. Miqyaer gaq-eu jeq-aq, khoer heu baqdanae gaq-eu maqngeur. Miqyaer gaq-eu jeq-aq, Miqyaer gaq-eu khoer-aq, aqjox-aer doer, aqjox dza, aqjox yawf, aqjox laf, aqjox ghae garkhawf gaq-eu Miqyaer mae. Teumirnae gaq-eu jeq aernar, aqdui jir Miqyaer gaq-eu lof-aer yagaq-a de. Gaq-eu aer-eu teu oeq jeq jav. Heqlaqsar dawq nar oeq dawq. Ardanq bae-eu jeq aqjeq nga aernar, shiqshaq taf-eu gaq-eu jeq, storge. Shiqshaq taf-eu aerma, yawqha paeqzaq maernmr dmrma gaq-eu. Aerkhawf byanjir mae laq aernar, Miqyaer gaq-eu jeq nae maqbi joeqshmr nar maqbyan jir-a de. Haeq hawsher. Yorsaev aqyawf ardov naeq-aer shiqshaq taf mae, tiqda bawzaq mae. Aerkhawf aqjeq nae parlar, tiqma bawzaq maqngeur laer, Yorsaev-anr byae-awr nae Yorsaev-anr anqdzaq-euq mae. Teumirnae, Nar, tiqma bawzaq tiqda bawzaq lawr hawrkhawf, khoerghaq-anr gaq dzaeq heughaq-anr gaq cuiv-eu laer par baw-a siq. Arlawq, gaq-eu nyiq jeq tiqjeq, ardanqbae jeq nar storge, arlawq, nyiq jeq tiqjeq nar cawq gaq-eu jeq. Heu-aq, philia, arlawq, cawq teu nuinoeq tsaq-eu, arlawq, nuinoeq tiqgar dur-eu, dawq ngaeq ngaeq ngae tiqkawv lof-aer tiqghaq tirghaq ghovshaw nya-eu jeq anr-eu teu yawmuiq mae. Aerkhawf byan mae laf aernar, yawqha cawq maqngeur nar maqbyan. Cawq teu jir haeq heughaq-anr nuijan anr dzaeq, heughaq nae gm dzaeq-eu ghaq laer gaq-eu smr jeq tiqjeq, aqbur aqli gaq-eu eros, arlawq, miqsawr yozaq gaq-eu teu de, teu yawmuiq mae. Zaqyo aqli tiq ghaq gharduq zaqmiq aqbur tiq ghaq, zaqmiq aqbur tiq ghaq gharduq zaqyo aqli tiq ghaq gharduq Miqyaer nae baetaq-eu. Aerkhawf, tsawrhaqzaq aqjeq-a, banq-anr joe-eu jeq jav, maqhuiq maqnyir jawr, arlawq, garkawv ghawqmyani dovlar luf-eu teu-aq, aqjeq mirnae la? Aqjeq-anr nae ca-ir la aernar, gaq-eu oeq jeq tiqjeq maqanr nar, gaq-eu ardanqbae khoer smr jeq maqbyan-a de. Gaq-eu oeq jeq tiqjeq Miqyaer gaq-eu jeq, agape gaq-eu jeq anr nar, gaq-eu smr jeq khoer byanlar mae. Aqyuif aqnyir maernmr gaq-eu, cawqcawq taf-eu gaq-eu, yawqha-euq paeqzaq miqzaq yozaq-anr gaq-eu jeq byanlar-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf gaq-eu jeq aer-eu khoer-aq, shiqshaq taf-eu maqnga, cawq lof-aer taef maqnga, miqsawr yozaq khoer maqngeur-a de. Hae, Miqyaer gaq-eu lof-aer gaq-eu jeq, aqjox-aer ghae garkawv gaq-eu jeq khoer pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui yawqha-euq gaq-eu jeq nar, cuiv duidui-a, yawflaf ni ghae-eu lanyaq-anr, jeq lawr, duqkhawf duqnyaq-anr, garma-anr duqkhawf khawf-ir taq gar danq-eu ircuf khoerlof dur-a. Maqshawr-a, maqmyaq-a, tiqkhaer larkhaeq nar guiq-ir shaw-aq. Aerlaw hawrkhawf Miqyaer-euq gaq-eu jeq-aq, iqmalavshav-anr dur-a, maqtsir ler-eu, maqtsaevler nya-eu, guiq-ir-eu maqbaw-eu. Teumirnae hae, gaq-eu khoer byanlar nyani Miqyaer gaq-eu jeq nae yagaq. Teumirnae aqdui tiqghaq tirghaq gaq-eu khawf Miqyaer gaq-eu jeq nae yagaq-a. Arlawq, Lormav deuvma 12 deuvzaq 10 aer-eu, aqyuif aqnyir yawkaq gaq-eu lof-aer tiqghaq tirghaq ghoer-awr gaq-awq. Khoerjeq, aqda tiqghaq nymr-eu maeqshi jur-eu arsiq arbawq tiq bawr kataq nga jeq. Nar kataq khoer-aq huiqlar duidui luf nga. Tsuif nuikhof-aq yadzaq mae laer dur-aq, yarngae ir-awr nae ghofle ngae-aq, turdzae taq-aer jav nga jeq. Turdzae taq-aer jav-eu mirnae, micaer bafdov lafler-awr nae gurgur teuv nga. Ngaq-euq jur-eu arbawr-eu aqsur ghaq nae tur-a laer purlanr siqgar uiq jir lar taq-awr nae, nuima taer paer gurgur-aer, maqsaef-eu gar maqgeuf nga laer. Nar, aqpiq khoer dawrnaq-aer jav khoer nymr janr-a. Aqpiq-or, aqsur ghaq nae par tur-eu par ngeur lawr, nawqli nae dov saef-eu maqngeur laf teu laer aernaeq nga. Nar, aqda khoerghaq nuima paer saef taq khoer dov saef jir le laer aer, ngaqli nae tur saef-a laf, tov nar baw noeq noeq lar taef-a laer aer, nuima paer khoer sheuq-ir-awr nae-eu, micaer baftaq-awr nae tiqghaq-aer maqdov saef naeq. Hae khoer-aq, aqjeq nga. Yawqha-euq paeqzaq, yawqha-euq aqyuif aqnyir shiqshaq taf-eu lof-aer gaq, yawqha gaq-eu tsawrhaq hae, teulof-aer gaq laer aermawf nga. Miqyaer dawq-aq, aqdui jir Miqyaer-euq zaq pyeuf nar mar dzaeq, Yeqsur Kali-euq shiq za-euq le. Aqmeq. Teumirnae aqdui gaq-eu khoer-aq, ngeur-kaq-ir maqjav ni khoer heu baqdanae maqngeur. Aqjox-aer ghae garkhawf gaq-eu, gaq-eu-aq aqjox-aer ghae garkhawf yagaq-eu mae aer sher. Aerkhawf nuijan-aq 10 ghaq-anr nae taef-aer yajan-eu mae aer sher. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 1 aer-eu, kharngeur-eu saflar-anr taqjan. Saflar khoer Miqyaer-anr nae oe-euq saflar nga laq laer yawmuiq-aer tser mr haw. Hae, Yorsaev aqyawf ardov deuq oetaq-awr jawr nga. Aqyawf ardov deuq aqyawf-anr nuima lavnar-aq, aqyawf-anr lanqduq-anr nyaef-anr ghae naeq-a. Aqcawq-anr anqdzaq naeqlaf. Maqsiq, aqyawf ardov heudeuq arhu doer-euq lof-aer doer maeqsiq laf teu. Ngaq-euq aqnyir irkanr jawrluf-eu ghaq-anr jir yaeqbawq-aer janrnuq naeq-euq maqsiq teu-aq, muiqlar-euq maqsiq teu-aq, aqjox ghae maqsiq laer yawduq ghoer baw mawf-a. Gaq gaq mae laq? Gaq gaq mae. Arlawq, aqyawf ardov gaq. Yorsaev-aq, Miqyaer-anr guv-eu tiqjeq hawr-eu aqcawq-anr yawzeu baw-anr aqcawq-anr gaq-eu khoer tiqbyan ni-a. Gaq gaq mae. Aerkhawf, aqyawf ardov deuq aqjox law maqsiq laer yawduq maqbaw-eu mirnae, aqyawf yatser mr-a. aqyawf ya tser, pyaev tser haw-a. Dawqdaq deuvma 27 deuvzaq 17 aer-eu, smr-anr smr nae siqtav-eu lof-aer, tsawrhaqzaq khawf yawqha-euq cawq-anr yasiq tav-eu mae. Arlawq, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq-anr aqjox-aer siqtav nga laer, Ardanqbae sanqbof deuvma 42, 43, 44, 45 deuvma oeq dov byanni ya aer nar, Yorsaev aqyawf ardov deuq-anr siqtav-eu tser mr-euq pyaev tser-euq garkawv mae. Arlawq, haeqnymr Ardanqbae sanqbof deuvma 42 deuvzaq 8 nae gui ghae ma. Khoermirnae, Yorsaev aqyawf-euq maernmr deuq-anr hawsiq-eu khawf, aqyawfmaf aqyawf-anr maqhawsiq nya-a. Khoerngae, Yorsaev aqyawfmaf-euq garkawv aqyawf nae yufmav mav-euq gar noeqdov ler-awr, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf khoeqshov ler-eu nga. Mirkhanq heukhanq-anr-eu ghaq baqduq-anr pyaev tser hawle-eu nga. Khoerngae, aqyawfmaf aqyawf-anr aernaeq-eu, Maqngeur, sanqpaq-or. Nawq-euq kuirlaf pyeuf-eu ngamaf dzaqdzaq dawrdawr zeurle-eu laer oe-euq ma. Ngamaf dawqtawvluf tiqda bawzaq taef ma. Ngamaf dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq ma. Nawq-euq kuirlaf-aq, khoer khoeqshov hawle-eu tsawrhaq maqngeur. Yorsaev aqyawf-euq maeqshi aqyawf ardov bawqbawq awqbyav taq-awr jawr ngae, hae, arhu ba-eu garkawv khoer noeqmawr ler-awr nae, aqyawf ardov deuq nae bikhaeq-eu garkawv noeqdov ler-euq dur. Nar khoerlof doe-a, khoerlof dzaq, khoerlof ghae-a, khoerlof janr-a, aqcawq-anr khawf tov janr janr daef lawq maqsiq laer siqnya-eu mirnae, tser mr haw mawf-eu mirnae, nawmaf teu khoeqshov haw-eu tsawrhaq nga. Aernaeq-a, nar khoeqshov haw-eu tsawrhaq nga laer nar, aqyawfmaf jov-aer khof nga laer. Aqnyir-or laer kur maeq laf? Yorsaev-or laer aer maeq laf? Maqngeur-a de, aqjeq laer kur nga? Sanqpaq-or laer kur-aq. Nar yawqhar yawqha aqjeq laer kur-aq? Ardov laer kur maeq laf? Maqngeur-a. Kuirlaf hawr-eu zaqkhav, nawq-euq zaqkhav geufma nawq-euq zaqkhav laer aernaeq nga arlawq. Nar aqyawfmaf aqjeq laer par-a? Ngamaf dawqtawvluf tiqda bawzaq ma. Ngamaf dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq ma. Nawq-euq kuirlaf khoeqshov hawle-eu tsawrhaq maqngeur. Ngamaf dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq ma. Khoeqshov hawle-eu tsawrhaq maqngeur laer-eu, aqyawfmaf ngaeq-eu tsaq mae laf? Tsaq-eu, tsaq ma-aer dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq mae laf aqyawfmaf? Khoeqshov hawle-eu nmr-aq maqngeur-a. Aerkhawf dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq ma. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yawqhar yawqha iqbax zaqle laer maqnoeq-a. Ngar tsawrhaq-anr maqsaef-a. Ngar yawdoer mr lawr khawf ngaq navmaqtser yawdoer mr-eu tsawrhaq jawr-a laer aqcawq-anr daeqlaef-eu nuima khoer-anr-a. Ardov bawqbawq jir dawrcoeni ghaeni ghae-eu tsawrhaq le, khoeqshov hawle-eu tsawrhaq maqngeur-eu tiqpav tsaq mae. Aerkhawf tsaq jir nga laq laer aer-euq gar taef maqngeur-eu, mrdov laf gar yahaw nga. Mr ma, ir ma, ครับผม ka, ครับ laer aer taef maqngeur-eu, ครับ laer aer lof-aer ka laer aer lof-aer mr nga laq laer Yorsaev tser haw mae arlawq. Aerkhawf Yorsaev aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, Maqngeur luf-a. Mirkhanq heukhanq-eu ghaq baqduq-anr pyaev tser haw laer oe-euq nga. Khoerngae aqyawfmaf aer-eu, Nawq-euq kuirlaf ngaq ha maernmr 12 ghaq jawr-awr, Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq zaqyo taef ma. Nymq-mr aqnyir nyir saq ghaq aqda naeq-aer jawr-eu mae. Heungae-aq, Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq irkanr-eu garkawv janaeq lar nga lawr. Ngeur mir-a, aqda tiqda bawzaq 12 ghaq jawr-eu tiq ghaq irkanr jawr yaf-eu mae. Teunav nar maqdoer nya, ngaq-anr lavsaef byov laer maq lavsaef byov nya. Aqnyir ghaq irkanr daefluf nar maqgar mir-a maqgar. Ngaq garkawv aqjox aerlar nya teu laer aqyawf jir nuima lafkhoer caer tanqtanq tanq-aer narhaq narhaq jawr-eu dur arlawq. Aqyawf garkawv, aqyawf ardov bawqbawq aqjox aer-a. Aerkhawf tiq ghaq maqpar jawr mae. Aqsurghaq aermawf laf teu. Aerkhawf tiq ghaq maqpar jawr mae. Aqyawfmaf aer-eu tsaq mae laq? Maqjawr maqngeur jawr saef laf-aer haegar maeqshi paw, yawqha awqbyav taq-anr nae uqduq tanqtanq-anr jawr-eu beu, aqyawfmaf-anr aqdawq maeq maeq mae. Maqshir-a-iq, maqbyov-a-iq, jawr mae-iq, haegar aqcawq navmaqtser jawr-a siq, aqyawfmaf navmaqtser par jawr nya nga siq, sanqpaq lafov teq ghaq keuvle taq-anr nae par jawr nga siq. Sanqpaq Yeqsur maqjawr maqngeur-a, Miqyaer maqjawr maqngeur-a, jawr mae. Nawq-euq dawqpae jawr tsov taq mae. Nawr nuima pan-awr nae, saflar paw myavnuiv pan-awr nae, jan-eu myavnuiv nae hawngae tiqjawr, aqyawf-anr ya hawmawr mae. Aerkhawf, nawq-eu myavnuiv aqyawfmaf-euq siqnya-eu myavnuiv myavbaef-a siq. Aerkhawf, aqdui-euq siqnya-eu myavnuiv-aq panlar ma. Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, aqnyir ghaq irkanr aqda nae jawryaf mae aer nga. Nuima lmr laer lar nae, ardov deuq teu navnav maqdoer nga maqdoer ngaq-anr yawdoer janrnaeq laf-eu lof aqnyir ghaq nawr maqjanrnaeq nga. Nar aqyawf garkawv aerkeuv ngae, aerkhawf-aq tiqghaq-iq maqpar jawr mae laer aernar, maqpar jawr mae aernar, shir-euq mae laer khawf maqaer, aqyawfmaf nae anqle laer khawf maqaer, aqjox noeqlanq maqsiq laer yawduq maqbaw nga siq arlawq. Maeqhu paw par gui ghae ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 42 deuvzaq 14-anr nae, aerkhawf Yorsaev aqyawfmaf-anr heulof-aer paraer naeq-euq mae. Ngaq nae nawmaf-anr aernaeq-eu lof-aer, nawmaf khoeqsho-eu tsawrhaq ngar. Ngar nawmaf-anr heulof-aer tsermr haw ma. Paqlawr khardaef-eu khoerkeuvni nawmaf-anr heulof-aer aertsaev naeq ma. Nawqha maernmr-euq aqnyir nyir saq ghaq heugar maqoe keuv-euq khoerkeuvni, nawmaf-anr heugar nae maqbi ghofler. Nawmaf-euq lafkhoer nae tiq ghaq ghofler-awr, aqnyir nyir saq ghaq-anr bisheuq lafler-awq. Aerkhawf, nawmaf deuq-aq, yabi kalanr-awr, nawmaf-euq dawq tsaq maqtsaq nga laq laer yabi tsermr haw-eu nga. Maqtsaq-eu ngeur nar, paqlawr khardaef-eu khoerkeuvni, nawmaf khoeqsho-eu tsawrhaq nga. Khoernar, Yorsaev nae aqyawfmaf-anr smq nan byanni kuv-euq lafkhoer tiqkawv lof-aer nyaef ur taq-euq mae. Arlawq, hae Yorsaev aqyawfmaf ardov khoerdeuq aqnyir ghaq irkanr jawr mae. Tiq ghaq maqpar jawr-eu mirnae laer ja keuv ngae tiqjawr, Yorsaev nymq mr navmaqtser par siqnya mawf-a siq. Teumirnae tsermr mawf-eu mirnae aqjeq aernaeq-a, maqsiq maqsiq, ngeur gar aer maqsiq laer aqnyir ghaq jawr mar-iq sheuqlaf ler. Ghoeq ghaq heugar jawryaf-awr, tiq ghaq ghofler-awr nae sheuqlaf ler. Maqsheuq lef nar, heudeuq-eu myavpyawq maqya mawr-ar. Aermawf-aq, yasaef dzae jir nga. Teumirnae aqyawf ardov bawqbawq khoer smq nan byanni nyaef-awr nae kuv-anr dawvnaeq mae. Arlawq, nawr aqyuif aqtsu deuq maeqlar gar hageuf coer ma laq? Arlawq, maeqshi paw kuv-anr yajawr ngae, haeq tsermr-eu jeq pyeuf mae. De, nawq-anr maeqpar naeq-eu ardzaeq dzeur-eu jeq, leur-eu dawq leur-eu jeq mr-awr nae maqtsaq-eu jeq mr-eu nar, yabi tsermr haw-a. De, hae, Yorsaev-euq ardov deuq aqyawf-euq aqnyir nae Yorsaev nae kuv-anr bidawv mr-awr nae, arlawq, smq nan byanni heulof kalanr naeq-euq mae. Yorsaev aqyawf ardov deuq-anr gaq mae laq? Gaq-eu khoer-aq, aqyawf ardov deuq aqjox doer lawr khawf gaq mae. Aerkhawf, nuijan khoer hmq lawr nae, puq haw mawr haw gar ya aer lef nar, aqyawf ardov deuq-anr maqjan coer-a. Aqyawfmaf-euq ardov deuq ngaeq-eu khoer tsaq-eu maqtsaq-eu laer khawf yawduq maqbaw-a. Teumirnae, hae, Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq-anr dzoer-eu garkawv nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, gaq-euq-aq, aqjox-aer ghae-eu garkhawf gaq-awr, nuijan-aq, tsermr-awr nae yajan-eu mae. ความรักนั้นต้องไม่มีเงื่อนไข แต่ความน่าเชื่อถือนั้นต้องพิสูจน์ก่อน De, dawqmuiq ngaeq-eu taef maqngeur. Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 1 aer-eu, aqyuif aqnyir maernmr yawkaq gaq-eu lof-aer aqmyanluf gaq-awq. Arlawq, uqshoe aqda khoerghaq aqyawf aqli-anr maqsaef-a. Arlawq, aqyawf-euq paeqzaq-anr maqsaef-a. Teumirnae yawqha paeqzaq-anr maqsaef-eu lof-aer aqdurni aqmyanluf yagaq mae. Arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 42 deuvzaq 15, Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr aqjeq laer aernaeq-a laer, ngar nawmaf-anr heulof-aer tsermr haw ma. De, ngar nawmaf-anr heulof-aer tsermr haw ma. De, teumirnae saqlaq deuq-aq dzawzaq-anr, saqlaqma deuq-aq dzawzaq-anr ya tsermr haw mae. Dzaw-euq lof-aer noeqtaq nga laq? Dzaw nya nga laq? Mr-eu gar mr-eu mr ma laer aer-eu lof mr nga laq laer ya tsermr haw mae. Tsermr-eu heu-aq yawdoer maqngeur-a de. Nawr aqcawq-anr ya tsermr haw-awr, nawr khawf aqcawq nae yabi tsermr haw-a. Tsermr haw-eu-aq yawmuiq mae aer sher. Maqsiq, aqda davler ngae, Aqjeq-eu yasawf nga teu, aqjeq-eu yacoer mr nga, ngaq-anr dui jan mawf-anr nga lawq, ghawqshaq maqgaq nga laer aernaeq tsaq mae laf. Maqtsaq, gaq-eu-aq, aqjox-aer ghae garkawv yagaq mae. Aerkhawf jan-eu-aq, tsermawr nae yajan-a. Mr ma, laejae ma, ir ma laer aer khoer, mr ma laer aer-eu lof-aer mr nga laq, ir ma laer aer-eu lof-aer ir nga laq laer yatser mr-eu. 2 Tivmorseq deuvma 2 deuvzaq 15 aer-eu, Nawr Miqyaer-euq maeqshi tsermr haw-eu jeq-anr daq dzeur nya-eu tsawrhaq, shafdawr khar maqza-eu gar mrzaq hawr-eu yawtsaq yawdawr-euq dawq-anr dawrcoeni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq pyeuflarni laejae duidui-awq. Bi tsermr haw-euq tsawrhaq lof-aer sarjax zif-awq. Tsermr jeq-anr daq nya-euq tsawrhaq lof-aer daefdur-awq. Teumirnae tsermr lar gar taq tsawq ghoe, bi tsermr-awq. Bi tsermr-awq. Jaceuq deuvma 26 deuvzaq 12, sanqpaq Daqbir aqjeq laer-a, Ya've Miqyaer-or, ngaq-anr tsermr haw-awr, ngaq-anr pyaev tser duq-awq. Ngaq-euq nuinoeq hawr-eu ngaq-euq nuima-anr pyaev tser duq-awq. Maqshawr-eu jeq anr nar tsiqshawr naeqlaf, maqtsaq-eu jeq anr nar yurdzae naeqlaf, jaqmyawf anr nar yurdzae naeqlaf, tsawrdzaeq anr nar yurdzae naeqlaf. De khoerjeq, sanqbof dzawzaq, yaerbof dzawzaq gar mr-ir ngae, khaqzuiq khaqlaq anr-eu mawrlar. Aerkhawf siqnya ma laq, aqgeu jeq ur-eu mawrlar tsaef-a laer, boeqkuv boeqkuv. Arcuiv yawmyaf, arcuiv yawdoer, narsmr maqgeu gar jav nga laer, haeq khoer mae. Yatser ma, armyavni anr nga, nawq-eu lafkhoer aqjeq urluf-a. Janrghae-eu smrdoeq anrluf-a laq? Jaqmyawf arlawr anrluf-a laq? Smrkhoeq khaqyaer urluf-a laq? Nawq-euq lafkhoer mr-eu maqshawr-eu jeq maqmuiq-eu jeq khoer-anr Miqyaer nae yabi ghaqler-a de. Jaceuq-eu deuvma 139 deuvzaq 23 aer-eu, Miqyaer-or, ngaq-anr pyaev tser-awr ngaq-euq nuima siqnya-awq. Ngaq-anr tsermr-awr ngaq-euq nuinoeq-anr khawf siqnya-awq. Siqnya-awq laer aer-eu heudawq-aq, Heqbyaer dawq-aq, yadaq zawr muiq-a. Ngaq-euq dawqpae oe-awr nae ngaq naeq-aer cawqcawq le-awr nae ngaq-anr bawle zale ni janrnaeq laf-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf-a. Aermawf-aq, lavzav naeqlaf-awq, maqshawr-eu jeq maqmuiq-eu jeq lavbyov naeqlaf-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf-a de. Teumirnae, nawr tsermr-eu jeq-anr taqguv. Maeqpar lar-eu jeq-anr, dzawpar lar-eu jeq-anr maqguv ni, nawq-eu daefzir bi lavshuif bi lavshawr. Teumirnae, haeq Yorsaev aqyawf ardov deuq-anr dzoer-euq garnae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq law-a laer? Miqyaer nae noeqtsaev-awr nae bimawr le-euq jeq-aq, aqdir yapyeuf lar mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, gaq-eu-aq, aqjox-aer ghae-eu garkhawf yagaq-awr, nuijan-aq, tsermr-awr nae yajan-eu mae. De arsaq saqlar ngae-aq, Yorsaev aqyawf ardov deuq-anr janlar mae. Aerlaw hawrkhawf yatser mr-a. Uqshoe aer-eu lof-aer deuvma 42, 43, 44, 45, Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr tsermr-eu ardeuv pyeuf mae. Arlawq, aqyawf ardov deuq-anr iqbax pyaeqnaeq nyani, aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq nyani. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, aqdir daefpov daefpar-euq daefzir-aq, aqcawq-anr gaqnya-awr Miqyaer-anr guv-eu garnae siqlar-eu mae. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลง เห็นได้จากการรักผู้อื่น และความยำเกรงพระเจ้า Daefzir muiqlar parlar-euq aqgeu gar nae mawrlar aernar, Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-anr guv-eu hawr-eu, aqcawq-anr gaq-awr aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu ngaeqghae-eu gar nae mawrlar. Nawr, nawq-eu daefzir parlar maqlaq? Nawq-eu daefzir parlar maqlaq? Nawq-eu daefzir parlar maqparlar-aq, heu nyiq jeq tser mawr. Tiq, nawr Miqyaer-anr guv maqlaq? Nyiq, nawr aqcawq-anr gaqnya maqlaq? Arlawq, maqngeur nar, nawr aqcawq-anr gaqnya-awr, aqcawq-anr guv-eu teu anr nar, nawq-eu daefzir muiqlar parlar daefpov daefpar nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae de. Teumirnae, haeq Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr tser mr ngae, heu nyiq jeq tser mr mae. Aqyawf ardov bawqbawq Miqyaer-anr guv nga laq? Aqyawf ardov bawqbawq aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya nga laq laer. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 aer-eu, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr dawr tsaq-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Aqdui yawqghaq navluf laeq-ir mae de. Aerkhawf, laeq-ir-euq khoer laeqbymr tawv-awr nae, iqbax sharpyaeq-awr nae, daefpov daefpar yamr-a, arlawq. Haeq teu Miqyaer nae yabi tser mr-a, nuima-anr yabi tser mr-a, nawq-anr bi tser mr ngae, Miqyaer nawq-anr aqjeq aer-eu jeq-a. Nawr Miqyaer-anr gaq ma laer aernya ma laq? Nawr aqcawq-anr gaq ma laer aernya ma laq? Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 37-anr nae 39 lafkhoer aer-eu, nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf, heudawq-anr dur-eu mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. De, teumirnae, daefpov daefpar-eu daefzir, de, aqgeu gar nae mawrlar aernar, Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-anr guv-eu gar nae, aqcawq-anr gaq-awr aqcawq-anr cawba-eu siqnya gar nae mawrlar mae. Nawr Miqyaer-anr arnavni gaq-awr arnavni guv-eu le? Nawr aqcawq-anr arnavni gaq-awr arnavni cawba-eu khoer mawrlar laq nawq-eu daefzir-anr nae? Dawqtaq deuvma 14 deuvzaq 27 aer-eu, Ya've Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, daef-eu jeq bif-eu cuq pyeuf-awr, shir-eu lanrju-anr nae garjaw sheuqjaw nya-eu mae. Yorsaev-euq daefzir mawrlar mae de. Yorsaev-aq Miqyaer-anr guv-eu mirnae, daef-eu jeq bif-eu cuq pyeuflar-euq mae. Haleluya! Arlawq, aqyawf Miqyaer-anr guv-eu mirnae, maqshawr-eu jeq maqmr-a, maqbanq maqjoe-a, jaqmyawf maqmyawf-a, maqtsaq-eu jeq maqmr-a. Haeq khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr sanqpaq-anr nae teq le ghaq geuf-awr nae, Irjirtuv tsawrhaq taef-aer maqngeur, mirkhanq doeni aqyawf-euq paeqzaq-anr khawfni naef-awr shuf-eu gar nae bibuq-ir ni cawba nya-eu mae. Aqyawf-euq daefzir-aq, daef-eu jeq bif-eu cuq pyeuflar mae. Aqjeq mirnae lar aernar, Miqyaer guv-eu jeq-anr mirnae ngar aernaeq nya. Nawr nawq-eu daefzir daef-eu cuq, daef-eu jeq bif-eu cuq pyeufmawf nar, Miqyaer-anr guv-awq. Miqyaer-anr guv nar, nawq-eu daefzir teu-aq, daef-eu jeq bif-eu cuq pyeuflar mae. Daef-eu jeq bif-eu lanrduq, daef-eu jeq bif-eu lanrgawv. Ngar ngaqda ngaqma Miqyaer-anr maqsiq nya khoer Miqyaer-anr siqnya larni 20 khof aerghaq guiqlanq shar le. Nar khoer 20 khof-aq, Miqyaer ngaq-euq daefzir laeqhmq law hawr nga. Arlawq, arsaq saqlar ngae-aq, ngaqma ngaqda aqyuif aqnyir khawf Miqyaer jawr paw ghoflar-eu gar nuikhanr shir-eu lof-aer laqkhaq caerdzaeq-eu jeq maqpar jav mya. Aqjeq mirnae aernar, tiqzir gharduq taef-aer maqngeur, mqmaq maqbyav yazir mqtav mirkhanq-anr yajanr le-eu mirnae. Aqmeq. Nar khoer 20 khof khoer-aq, Miqyaer ngaq-anr tser mr law hawr nga. Haer, Yorsaev khawf ngeur nga-iq. Yorsaev khawf 20 khof dzaeqni dzawq-awr nae, aqyawf ardov bawqbawq aqyawf jawrgar oe-awr nae, aqyawf-euq paeqzaq-anr khawf daef-eu jeq bif-eu cuq pyeufnaeq-eu mae. Dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-awq. Sanqpaq Yeqsur-aq daef-eu jeq bif-eu cuq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur hageuf nar, tiqzir daefpoeq nya taef-aer maqngeur, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu noeqtmq-eu jeq za-eu mae. Teumirnae, dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Aqdir daefpov daefpar-euq daefzir-aq, aqcawq-anr gaqnya-awr Miqyaer-anr guv-eu garnae siqlar-eu mae. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลง เห็นได้จากการรักผู้อื่น และยำเกรงพระเจ้า Nawr Miqyaer-anr guv-awr aqcawq-anr gaq ma laq? Nawr aqcawq-anr gaq-awr Miqyaer-anr guv-eu teu anr nar, nawq-eu daefzir muiqlar parlar-euq laer aernya tiqjeq pyeuf-eu mae. Arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 42 deuvzaq 18-aer nae gui-aer ma. Khoernar, smq nan tiqnan-anr Yorsaev aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Haer khoerjeq Yorsaev smq nan byanni kuv-anr nyaef-anr naeq mae lawr arlawq. Khoermirnae, smq nan tiqnan keuvlar nar khoer kurdov-awr nae aernaeq-euq aqjeq laer aernaeq nga. Ngar Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq ma. Teumirnae nawmaf yadaef ni heulof-aer janr-awq. Haer, Yorsaev aqyawf-euq garkawv tiqdawq taef-aer ya aer nar, ngar Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq ma. Nar Miqyaer-anr guv-eu, Miqyaer-anr gaq-eu taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-anr gaq-eu, mirkhanqzaq-anr gaq-eu, Irjirtuv tsawrhaq-anr gaq-awr nae maef-eu shuf-eu jeq nae bibuq-ir ni aqyawf cawba luf mae. Deuvzaq 19-anr, nawmaf dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq ma laer ngeur nar, nawmaf-euq lafkhoer nae tiq ghaq kuv-euq lafkhoer bi ur yaf-awr, nuideuq dawqtawvluf maef-awr shuf-eu jeq-anr yadaq luf-eu, nawmaf-euq miqsawr yozaq deuq jawr-eu gar caer tawqkhof hanaeq ler-awq. Yorsaev-euq daefzir mawrlar mae. Aqyawf Miqyaer-anr guv-eu taef-aer maqngeur-eu, aqyawf nuima narni nuima cawvni aqyawf-anr yaeqbawq-aer janrnaeq laf-euq ardov deuq-eu paeqzaq-anr khawf ghawqshaq gaq-awr nae, yawbae-aq, ghoeq ghaq bijawr zaf-awr tiq ghaq taef-aer ghofler aer-aq. Aerkhawf aqyawf ghawqshaq gaq-eu nuima anr mirnae nymr pov aqjeq laer aerlar-aq, tiq ghaq jawryaf nar ghaq, ghoeq ghaq dzaqdzaq dawrdawr caer pi-awr nae tawq-awr nae ghofler-awq. Maqya maeqsaef ni ghofler-awq. Yorsaev Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-anr guv-awr, yawqha tsawrhaq-anr, yawqha tsawrhaq-anr taef maqngeur, aqcawq-anr gaq-eu gar mawrlar mae. Deuvzaq 20. Khoernar, ngar jawrgar nawqha maernmr-euq aqnyir nyir saq ghaq sheuqle-awq. Khoerlof-aer nar, nawmaf-euq dawq-aq ngeur-eu nga laer siqduq lar-awr, nawmaf maqya shir-ar. Khoerngae, aqyawfmaf khoerlof-aer mr-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq aer-eu, Aqdir aernar, aqduimaf aqdui-euq aqnyir-euq garkawv yawlaeq yawlaeq jav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqdui-anr tanqshar ngae, nuima ghawqshar shaq-aer ghae-eu gar yamawr-euq khawf, aqduimaf maqnarhaq naeq-a. Khoermirnae, ghawqshar shaq-aer ghae-eu jeq aqdui-euq khoertav keuvle taq-eu nga. Yorsaev nae aqyawf ardov bawqbawq-anr aernaeq nga, aqnyir ghaq sheuq. Nar khoernar, ardov bawqbawq aqyawfmaf-euq yawkaq ja ngaq lawr lawq. Yorsaev nymq-mr-aq, Heqbyaer dawq maqngaeq-a de. Irjirtuv tsawrhaq dawq ngaeq mirnae, Yorsaev ghovshaw nya taef-a laer tiqpov maqnoeq nga. Aerkhawf, Yorsaev ghovshaw-awr nae narhaq narhaq jawr nga. Aqyawfmaf aqjeq laer aer-a, aqnyir-euq garkawv laer ngae, Beqyaqmiq-euq garkawv aer mae laq? Maqngeur-a. Yorsaev-euq garkawv jaluf nga. Aqyawfmaf nae nyaef-awr nae, duqkhanq-anr nyaef-anr ghae ngae, ghawqshar shaq-aer ghae lar par ghae mae. Tanqshar garkhawf aqduimaf maqnarhaq naeq-a. Haeq khoermirnae aqduimaf laeq duidui nga. Haeq khoer-euq baqdanae aqdui yashaq-eu nga laer, haer hawngae tiqjawr aqyawfmaf aer gar narhaq nar, Miqyaer guv-eu nuima anrlar-awr, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima arcuiv anrlar-eu jeq mir-a laer dovlar-euq mae. Deuvzaq 22-anr nae, khoerngae, Lurbeq aqyawfmaf-anr aerkhof-eu, Zaq khoerghaq-anr iqbax naflar paq-aer ghae-eu jeq taqjanr laer ngar nawmaf-anr aernaeq-eu maqngeur-a laq? Nawmaf maqnarhaq-eu beu. Khoermirnae, hawsher, nymq-mr povjawr-aq, aqduimaf aqyawf-euq shiq-eu arpoeq tsoeqkhof-eu jeq keuvle-euq nga. Aqyawfmaf Yorsaev ghovshaw nya laer maqsiq nya. Aqjeq mirnae aernar, Yorsaev aqyawfmaf-anr ngaeqcawq ngae, dawq yurdov nya-eu tsawrhaq-anr ghoe-awr ngaeqcawq-euq mae. Khoerngae, Yorsaev aqyawfmaf jawr-eu gar nae dov-ir-awr ngoer-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf jawr-eu gar ghof urlar-awr, aqyawfmaf naeq-aer ngaeqcawq-euq mae. Khoerngae, Yorsaev aqyawfmaf-euq ghanrcae nae smrmuiq-anr sheuqdov laf-awr, aqyawfmaf-euq maeqshi paf-euq mae. Lurbeq aernaeq nga, heulof ja ja jawrgar, haer ngar shir paq-aer taqjanr lar aer-eu maqnga laq, Lurbeq mae. Arlawq, aqyawf maqdiq saef ni lawr, duqkhanq-anr nyaef-anr nae, nar aqyawf nae noeq-aq, duqkhanq-anr nae sheuqdov-awr nae aqda jawrgar sheuq-eu ghofler le laer noeq-eu paq. Lurbeq jir yawbanq mrlaeq taq-eu jav, arlawq, aqyawf-euq maqnyir nae banq-anr coe. Aerkhawf ni, aerma khoer noeqpov noeqpar nar, aerkhawf aqyawfmaf nae anq-eu mirnae haeqnymr pov-aq, Lurbeq aqyawf-euq aqnyir bawqbawq-anr aerlar mae, aqyawf-aq huqbaw zaqyo ardov ghaq nga. Nar khoerngae Yorsaev narhaq narhaq jawr-eu khoer, aqcawq, aerma aqyawfmaf deuq-aq, aqyawf Heqbyaer dawq ghovshaw nya mae laer maqnoeq-eu mirnae, aerkhawf aqyawf ghovshaw-awr nae, aqjeq laer aqyawf dov-ir nae ngoer-ir mae. Aqyawfmaf garkawv yagaq-eu, aqyawf-euq nuima-anr yawshaq-anr teufler-awr nae, bawur bawma nyaefler-awr nae, maqdzanq coer-aer irdov-awr nae-eu ngoer-awr nae ghoflar-euq. Ghoflar-euq nar, ghoeq ghaq Kaqnaq mirtsaq-anr ghofler tiq ghaq bijawr yaf khoer, Yorsaev aqsur ghaq-anr nyaef nga, smrmuiq-anr nyaef nga, smrmuiq-anr paf-euq mae. Aqjeq mirnae smrmuiq-anr, aqjeq mirnae Lurbeq-anr maqnyaef nga, maqpaf-euq nga. Lurbeq ghaq ghawqshaq gaq-eu nuima anr nga laer, Lurbeq ghaq aqyuif yuif saq nga. Arlawq, khoerjeq Ler-aq-euq zaqyo ardanqbae oeq ghaq nar Lurbeq, Smrmoq, Leqbir, Yurdav laer-a de. Teumirnae, Lurbeq ghaq mr maqnyaef ni, Lurbeq nae aqyawf-euq maernmr bawqbawq aertaq yaf nga lawr. Yaeqbawq taq janr de laer aertaq-eu siqlar ngae-aq, maqsiq. Ghawqmya ghaq sharnoeq-aq noeqtaq nya ma laq? Smrmoq hawr-eu laeqbir mae lawr. Shekmq meuq-eu jawr-eu zaqyo aqli deuq, aqyawf nyaf-eu aqyawf ha-eu dmrma-anr yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq nga laer, shekmq meuq-eu zaqyo aqli deuq-anr saefdzae jir naeq mae lawr. Teumirnae smrmoq-aq yawqghanr yawqghae yawtsaev yawlaev ghae-eu ghaq aer ma maqsiq. Yorsaef-anr khawf, bi-anr-aq diqsaef-eu laer aer-euq lawr maqsiq arlawq. Teumirnae Yorsaef jir arcuiv ardov smrmuiq-aq arcuiv yawghae yawghanr yawghae ghaq teumirnae aqyawf parlar nga laq laer tiqpov haw lavsher laer aer nae, smrmuiq-anr paf-awr nae guv-anr dawv-anr naeq nga arlawq. Teumirnae aqyawf tser mr haw-eu gharduq. Teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, aqdir daefpov daefpar-euq daefzir-aq, aqcawq-anr gaqnya-awr Miqyaer-anr guv-eu garnae siqlar-eu mae. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเห็นได้จากการรักผู้อื่นและยำเกรงพระเจ้า De teumirnae teu nyiq jeq ya tser mr mae. Miqyaer-euq gar mr zaq arlawq, guiqlanq gar mr zaq khawf, Dawqdaq deuvma 28 deuvzaq 13 aer-eu, yawqha-euq yawbanq yawlaeq daeqkaq-eu laer laejae-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqdaef dzaqlar. Aerkhawf, yawqha-euq yawbanq yawlaeq aerdov-awr byaerdzae-eu tsawrhaq-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq za taef-a. Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae, banq-ir laeq-ir khawf laeqbymr tawv-awr, iqbax sharpyaeq nar, yawqha iqbax aerdov nar, Miqyaer iqbax pyaeq-awr nae bibaw biza le mae arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 42 deuvzaq 21 uqshoe gui gar tiqpov par gui ma. Khoerngae, aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq aer-eu, Aqdir aernar, aqduimaf aqdui-euq aqnyir-euq garkawv yawlaeq jav-eu mae. Laeq-ir maeq khoer-aq, aqduimaf nae mr-eu khoer-aq maqtsaq nga, maqtsaq nga, maqtsaq-a, maqtsaq-eu jeq aqduimaf nae mr-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqdui-anr tanqshar ngae, nuima ghawqshar shaq-aer ghae-eu gar yamawr-euq khawf, aqduimaf maqnarhaq naeq-a. Khoermirnae, ghawqshar shaq-aer ghae-eu jeq aqdui-euq khoertav keuvle-euq nga. Nawr mrbanq mrlaeq taq-euq yawlaeq jeq-anr jav nar de, nawq-anr tae mir le mae. Tiqpov aqcawq siqnya-iq jeq-a, tiq ghaq paq mawr-iq mae laer guv-eu jeq anr-aq, nawq-euq lafkhoer khaeq-awr khav-eu jeq anr-aq. Teumirnae kharmuiq-eu tiqjeq aqjeq-a, dovlar-awq. Laeqbymr tawv-awr nae iqbax sharpyaeq nar aqjeq laer, ghawqshaq gaq-eu jeq za mae aer-a. Iqbax pyaeq-eu jeq za-awr nae kanteuvni nawr pipi-aer maqya daef, nuisar maqza ni, khavbaev kan-eu tiqjeq lof-aer maqya shaq ni, shawrjaev ni daefnya ni Miqyaer geufmawf-eu mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 42 deuvzaq 24 aer-eu, khoerngae Yorsaev aqyawfmaf jawr-eu garnae dov-ir-awr ngoer-euq mae arlawq. Aqyawfmaf noeqpov noeqpar-eu jeq nga, parlar-eu jeq nga laer arlawq, ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu mirnae arlawq, aqyawf ngoer yoer lar-euq mae. Ardanqbae sanqbof lafkhoer haeqgar 42, 43, 44, 45-anr gar arsaq saq-aer gar keuv 50 keuvni-aq, Yorsaev ngoer-euq laer aer-eu kof pov keuvni aertaq-euq. Tsawrhaq aqda aqjox ngoer nga arlawq. Sanqpaq keuvler aqjox ngoer nga. Maqsiq de, ngar aernaeq paq maqsiq-a, maqaer naeq paq maqsiq-a. Ngar nawmaf aernaeq ngae aqcawq-anr taq aernaeq-ir de. Yashaf dawr jeq-a le. Nymq-mr tsawrkhof ngaeq-aer khawvlar nae ngaeq-aer myaqbi dovlef-eu yawkawr nya haer aernaeq shawq maqaer naeq laer dur-eu. Tiqpov aqli zaq ngaq-aer lar, aqda-or, nawr bo ngoer paq nga. Ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-eu, byov-ir-euq saflar ghawqshaq gaq-eu, Miqyaer ghawqshaq gaq gar noeqmawr ngae tiqjawr, yawqha-euq zaqdeuq Miqyaer-euq gar mrma laer laejae ngae tiqjawr, ircuf shawr ngae tiqjawr, nar maqmuiq-eu jeq maqtsaq-eu jeq mr ngae jir myavbi dovle nya. Teunav nar maeqnaeq-eu, teunav nar aer-eu, teunav nar ghawqshaq gaq naeq-eu laer myavbi dovle, myavbi dovle-eu yawkawr nya. De teumirnae, Yorsaev dovle ngae keuv-a ngar khawf dovle aqjeq par ghae-a lawr. De teumirnae, aqnur yarhaq bif maqde yawqghaq navluf myavbi bi dovle-a. Ngoer paq ghae ngae ngoer-eu yawmuiq taef-a. Myavbi bi dovle-awr nae nuima-anr bi tsiqshawr lawr. Aqmeq. Hae, Yorsaev heupov ngoer-eu taef, heupov ngoer ngaq lawr, dov-ir nae ngoer ngaq. Khoertaef-aer maqngeur-eu, Beqyaqmiq-anr mawr ngae, nyiq dov tiqdov-anr aqkar pov oe ngae ngoer-eu gar yamawr mae. Khoertaef-aer maqngeur-eu, Yorsaev aqyawf Yorsaev le laer aqyawf ardov bawqbawq-anr bisiq nya ngae jir tiqpov par ngoer-aq. Khoertaef-aer maqngeur-eu, Yaqkov Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-eu khoer sheuq ka lef-awr nae, aqyawf aqda-anr yamawr ngae jir ngoer-aq, khoertaef maqngeur, Yaqkov shir ngae jir ngoer-aq, nar tiqpov aqmyan par ngoer nga aernar, aqyawf ardov bawqbawq-anr, ardov bawqbawq-or, ngar nawmaf-anr iqbax pyaeq ma de, maqguv-awq ghaq, maqnoeq shaq-awq ghaq, ngar nawmaf-anr tser mr ghaq ma, ngar nawmaf-anr jan ma, ngar nawmaf-anr gaq ma, ngar nawmaf-anr gaq-eu taef maqngeur, nawmaf-anr jan ma laer aer ngae jir tiqpov aqyawf par ngoer-a arlawq. Teumirnae ngoer paq ghae ngae, ngoer-awq, yawmuiq dzerdzaq-anr nae Miqyaer noeqtmq-eu lafkhoer Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae ngoer-eu yawmuiq mae de. Jaceuq deuvma 51 deuvzaq 17 aer-eu, yawpav yawshav-aer ghae-eu saflar lawrnaeq lar-eu gar Miqyaer hageuf-eu mae. Miqyaer-or, yawpav yawshav-aer ghae-awr laeqbymr tawv-eu nuima-anr nawr maqhaw doer naeqlaf. De, laeqbymr tawv-eu tsawrhaq-anr, yawqha-euq yawlaeq hageuf nya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer nuikhanr shir-awr nae hageuf-a de. Teumirnae, hae, aqdui laeq-ir nya nya, aqcawq-anr maqgaq-eu jav-eu, Miqyaer-anr maqguv-euq jav-eu, Miqyaer-anr maqmawr-a laer noeq-eu, janbanq janlaeq-eu, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu, Miqyaer mawr-a laer maqnoeq keuv-eu, aqcawq-anr ghawqshaq maqgaq-eu dawqdoer ngaeq-eu coeqler paq-aer janr-eu jeq jav. Haeq heugar nae bidov lar-eu nawq-eu daefzir, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae daefzir muiqlar parlar nga laer, Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-anr guv gar nae, aqcawq-anr gaq-awr aqcawq-anr ghawqshaq gaq-awr cawba-eu gar nae. Teumirnae, Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq-anr dzoer-euq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqdir daefpov daefpar-euq daefzir-aq, aqcawq-anr gaqnya-awr Miqyaer-anr guv-eu gar nae siqlar-eu mae. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเห็นได้จากการรักผู้อื่นและยำเกรงพระเจ้า Teumirnae Miqyaer-anr gaq-awr aqcawq-anr gaq-awq. Miqyaer-anr gaq-awr tiqghaq tirghaq gaq-awq. Ngar-aq, aer sher, Miqyaer gaq-awr aqcawq-anr gaq ma. Aqcawq laer aer-eu-aq, Uqsoe Maqtaeq deuvma 22 37 nae 40 keuvni beu, Miqyaer-anr gaq-awr nuima dawqtawvluf ghaq dawqtawvluf gaq-awr, yawqha mawrdo-anr gaq-eu lof-aer yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aertaq. De, teumirnae yawqha dawqpae nar yawqha paeqzaq nga lawr. Nar gaq-eu khoer paeqzaq zaqma-anr jir yagaq ya de. De, ngar ngaq-euq paeqzaq-anr gaq ma, ngaq-euq paeqzaq-anr gaq taef maqngeur, yaerdawq khawf nymr. Nar aqkaqzaq-anr taq-iq mirkhanq taef maqngeur, ngaq mirkhanq shif mirkaq. Nar aqkaqzaq taef maqngeur, aqcawq-eu tsawrjeuq-anr khawfni-eu 100 mirkhanq dzaeqni-eu tsawrjeuq-anr khawfni-eu aqyuif aqtsu deuq-anr yamaeq-eu khoer-aq, nuikhanr shir nya. Miqyaer-or, ngar nawq-anr gaq-awr nae nawqnae bae-eu tsawrhaqzaq-anr gaq ma laer Miqyaer-anr ya aernaeq-eu mirnae, nawq-eu daefzir muiqlar parlar-euq daefpov daefpar-eu mawrlar mae laq? Miqyaer-anr gaq-awr nawr aqcawq-anr gaq-eu siqnya ma laq? Teugar nae mawrlar mae, daefzir parlar nga. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq arlawq, Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq naeq-aer dzoer-euq gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, yawqha-euq yawbanq yawlaeq daeqkaq zaftaq-eu tsawrhaq yawdaef daef-eu maqbaw maqza le-a. คนที่ซ่อนความผิดบาปของตนไว้นั้น ชีวิตไม่เจริญก้าวหน้า Haeq tiqdzerdzaq aernar, Yorsaev-aq dawrnaq-aer jav mae lawr. Aqyawf yawbanq yawlaeq maqmr-eu uqtaf, yawbanq yawlaeq tiqjeq maqzaftaq. Aerkhawf dawrnaq-aer jav aernar, aqyawf ardov bawqbawq-aq, yawbanq yawlaeq mrtaq-awr, yawbanq yawlaeq khoer pipaer canluf nga. Ngar yawbanq-a, ngar yawlaeq-a, aqduimaf yawlaeq jeq mrtaq-euq jav mae. Aqduimaf yawmaqtsaq-eu jeq mrtaq-euq khoer, aqduimaf-anr cawdzaq le nga heu, cantae le nga laer aqyawfmaf guv-eu jeq jav-eu lafkhoer yawdaef daefluf-aq. Dawqdaq deuvma 28 deuvzaq 13 aer-eu, yawqha-euq yawbanq yawlaeq daeqkaq-eu laer laejae-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqdaef dzaqlar. Aerkhawf, yawqha-euq yawbanq yawlaeq aerdov-awr byaerdzae-eu tsawrhaq ghawqshaq gaq-eu jeq za taef-a. Arlawq, teumirnae laeqbymr tawv peuq-eu, laeqbymr tawv nya-eu teu-aq, daefzir daefpov daefpar lar-eu ardanq baeduq pyeuf mae de. Nawr daefpov daefpar mawfnar, daefpov daefpar-eu ardanq baeduq aqjeq-a aernar, laeq-ir-euq laeqbymr tawv-eu khoer mae, ardanq baeduq pyeuf-eu. Dawqdaq deuvma 17 deuvzaq 3 aer-eu, pyur shawr-eu oeqlanq nae pyur shawr-awr, shuir shawr-eu miqdzaq tsawqbymr nae shuir shawr-eu lof-aer, Ya'we Miqyaer tsawrhaqzaq-euq nuima-anr tsermr-eu mae. Pyur dovlarni pyur-anr yashawr, shuir dovlarni shuir-anr yashawr-a. Tsawrhaq khawf zmq nya-eu tsawrhaq dovlarni Miqyaer nuima-anr ya tsermr-a. Arlawq, geufnya-eu tsawrhaq nga laq, jancoer paq ghae-eu shawr-eu tsawrhaq nga laq. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr dawrtsaq-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Teumirnae, nawr nawq-eu daefzir lafkhoer maqshawr-eu maqjir-eu yawbanq yawlaeq yawca tiqjeq nav jav laq? Miqyaer jawrgar le-awr nae iqbax sharpyaeq ler-awr aerdov ler-awr, laeq-ir mir-a Miqyaer-or, aqkar nar ngar daefpov daefpar mr ma, muiqlar ma, parlar ma, shawrlar ma, ziflar ma, nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae parlar ma laer Miqyaer nae bi lavshuif-awq, bi lavpar-awq. Ardanqbae sanqbof deuvma 42 deuvzaq 25-anr nae gui ghae ma. Khoernar, aqyawfmaf-euq paerzeur-anr caer tiqbyan ni bi paeq anr-awr, aqyawf ghaq aqyawf-euq pyur khawf paerzeur-anr dawvkhof anr-euq uqtaf, aqyawfmaf-anr garpaer-anr dzaq-eu dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq ni Yorsaev aqyawfmaf-anr dawq bif-euq mae. Yorsaev aqyawfmaf-euq gharduq khoerlof-aer janr-euq mae. Teumirnae, smrmuiq-aq bijawr yaf-awr, maernmr ghoeq ghaq, aqnyir bawqbawq ghoeq ghaq, arlawq, smrmuiq-eu maernmr bawqbawq, Yorsaev-euq maernmr bawqbawq ghoeq ghaq bi ghofler nga, arlawq. Aqyawfmaf, aqyawf ghaq aqyawf paerzeur, aqyawfmaf nae bif-eu pyur, caer gharduq bif-eu pyur khoer, caer paerzeur-anr dawv anr taq-awr nae dzaqdzaq dawrdawr khawf zanqnaeq-awr nae bidov-ir nga. Aqdui kakhof-eu jeq za-eu-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-aq, aqdui aqyawf-anr tiqjeqpaq bifnaeq nya mirnae maqngeur. Kakhof-eu jeq-aq pyur nae maqzeur geuf nya. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae. Aqmeq. De, aqdui nae zeur geuf-eu maqngeur, aqyawf ghawqshaq gaq-eu mirnae taef mae. 26, khoernar, aqyawfmaf-euq caer khoerdeuq aqyawfmaf-euq manqtanqlav-euq khoertav bafdav-awr, khoergar nae dov-ir-euq mae. Aerkhawf, yafduq-anr lekeuv ngae, manqtanqlav-anr dzar bidzaq-eu laer tiq ghaq, aqyawfmaf lafkhoer nae tiq ghaq lawr, arlawq, paerzeur puir-euq mae. Khoerngae, aqyawf, aqyawf-euq pyur mawr-euq mae. Hae, aqyawf-euq paerzeur-euq maeqkhaeq-anr jav-eu mae. Khoermirnae, aqyawf, aqyawf-euq maernmr deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq pyur parbi khofnaeq laf taq-eu nga. Heugar ngaq-euq paerzeur-euq lafkhoer dawv-anr taq-eu nga. Khoerngae, aqyawfmaf nuima gaka jir-awr yawdzuq dzuq-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq aer-eu, Miqyaer aqdui-anr aqjeq par janr naeqlaf-euq nga. Arlawq, caer zeur-ir-aq, caer zeur-eu gharduq arpoeq bif-eu khoer, caer paerzeur-anr dawv-anr taq-euq mirnae, manq-anr bidzaq-eu laer arcuiv taef yurdov laer pan haw ngae-aq, pyur khoergar anr-eu mirnae, aqjeq nga-eu, aqjeq keuvlar nga, Miqyaer aqduimaf-anr khaeq-eu paq nga-iq laer yawqghaq navluf guv-ir jeq. Aqjeq mirnae heulof ghae laq? Ngeur lawnmr-aq yawjeq maqjeq nawr, bisi, saeqdaq-ir nae paerkhanq tiq kanr zeur nga. Paerkhanq zeur-eu khoer uvlar keuv ngae-aq, nawq nae paerkhanq zeur-eu laer bif-eu ngaq yar baf khoer, paerkhanq nae anr nar aqjox aer laer nawr, nuima yawdawr nar, or, khoer dawv-anr banq naeqlaf nga laer bifkhof-ir ma laer. Maqngeur nar, tiqghaq nav nar, Haleluya, yawf ngaef-aer za nga laer aer-awr maqsiq lawr. Paerkhanq khawf za, pyur khawf za khof-eu laer. Hae ngar aernaeq nya. Yawbanq yawlaeq anr nar, guiqlanq za-eu khawf laqkhaq maqcaer nya. Guiqlanq maqngeur, guirlanq-eu jeq nga laer par noeq-a. Or lar mir-aq, khoer-aq, Yorsaev nae bifnaeq-awr nae guiqlanq bifnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf maqsiq nya nga siq. Aerkhawf, aqduimaf siqnya ma lawr, laftav guiqguiq le mae. Aerkhawf, aqyawfmaf yawbanq yawlaeq anr-eu mirnae, aqyawfmaf-euq yawbanq khoer tae mi laer-anr, aqyawfmaf yawlaeq khoer tae mi lar-euq nga laer. Teumirnae ngar aernaeq nya de, nawq-eu daefzir lafkhoer yawbanq yawlaeq anrluf nar, nawr laqkhaq caer paq-aer ghae ngae khawf laqkhaq maqcaer nya. Miqyaer-euq guiqlanq par keuvle ngae khawfni-eu, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq nga-iq laer par haw-a. Ngar aernaeq nya. Nawr iqbax mr ngae, Miqyaer nawq-anr haw-eu maqbeu gar lar. Nawr iqbax maqmr ngae gaq-eu dov-aer, nawr iqbax mr ngae khawf Miqyaer nawq-anr gaqluf-eu mae. Aerkhawf, nawr Miqyaer haw-eu khoer beugar ir-a. Miqyaer haw-eu khoer yawbae lof-aer maqhaw tsaqni pyeuf ir-a. Miqyaer nawq-anr noeqpov noeqpar ni-aq cantae luf mae. Aerkhawf yarkhaq dar-eu maqngeur. Teumirnae, hae aqyawfmaf guv ir-euq mae. Arlawq, teumirnae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq la laer, Yorsaev aqyawf ardov bawqbawq naeq-aer dzoer-eu garkawv nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq tiqpov siq. Yawqha-euq yawbanq yawlaeq daeqkaq zaftaq-eu tsawrhaq yawdaef daef-eu maqbaw maqza le-a. คนที่ซ่อนความผิดบาปของตนไว้นั้น ชีวิตไม่เจริญก้าวหน้า Arlawq, Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 42 deuvzaq 28 uqshoe gui-euq gar nae pyur povmawr-eu khoerghaq jeq laer-a laer, ngaq-euq pyur parbif khof naeqlaf taq-euq nga. Heugar ngaq-euq paerzeur-euq lafkhoer dawv-anr taq-euq nga. Arlawq, Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 13, aqyawf-euq maeqshi zaftaq-eu tiqjeq-iq maqjav. Yawqjeq navluf aqyawf-euq maeqshi byacaevni pandzae taq-euq mae. Aqkar aqdui aqyawf-anr dawqdzawr yamr naeq-eu mae. Heugar aqyawf-euq paerzeur maeqkhaeq-anr povmawr-euq pyur khoer dzeurlaf ngae lawnmr-aq, aqyawf ha-euq daefzir, aqyawf ha-euq nuima maqpar lar-eu lawnmr-aq, maqbi siqni, or, zawr panlar ngaq heu-aq, ngar taef-aer yurdzaf taqle laer janr-eu law maqsiq arlawq. Aerlawr hawrkhawf, aqyawf khoerlof maqjanr, aqyawfmaf khoerlof maqjanr, yurdov laf-awr nae laeq-ir taq-eu jeq laeqbymr tawv-awr nae, haeq heu heugar anr nga, aqjeq mirnae maqsiq-a laer aqyawfmaf aerdov laf-euq mae arlawq. Lurkaf deuvma 8 deuvzaq 17, yawqjeq navluf yawbya-anr dovlar-awr, kharzaf taq-eu jeq zaqsiq nya-eu uqtaf, khardaeq kaq taq-eu jeq yamawr taef-a. Dawqdaq deuvma 28 deuvzaq 13 aer-eu tiqkawv lof tiq nyiq smr, yawqha-euq yawbanq yawlaeq daeqkaq-eu laer laejae-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqdaef dzaqlar. Aerkhawf, yawqha-euq yawbanq yawlaeq aerdov-awr byaerdzae-eu tsawrhaq ghawqshaq gaq-eu jeq za taef-a. Arlawq, teumirnae haeq heu de laeq-ir-eu maqngeur nar maqghov shaw nya-eu teu yawqjeq navluf byacaevni yurdov laf-awr nae Miqyaer-anr tanqshar-eu tsaq mae. Dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma nymr pov-aq, Yorsaev hawr-eu aqyawf ardov deuq naeq-aer dzoer-euq garkawv-anr nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, daefzir-anr nyaefsuf lar-eu jeq keuvle ngae, lafkhoer shardawv taq-euq yawmuiq yawdoer lafnyir dovle-eu mae. เมื่อชีวิตเผชิญความกดดัน สิ่งที่ดีหรือร้ายที่อยู่ภายในจะออกมา De, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer nyaefsuf lar-eu jeq yamawr-a. ความกดดัน arlawq, ความกดดัน ความเครียด อุปสรรค ปัญหา yamawr mae. Haeq teu keuvle ngae teurle ngae, lafkhoer aqjeq nae shaev-awr aqjeq nae dzeuq-eu nga laer dovlar-eu mae arlawq. Lurkaf deuvma 6 deuvzaq 45 aer-eu, tsawrhaq yawmuiq deuq-aq, aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer yawmuiq shardov taq-euq gar nae yawmuiq jeq yurdov laf-euq mae. Tsawrhaq yawdoer deuq-aq, aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer yawdoer shardawv taq-euq gar nae yawdoer jeq ngaeqdov laf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nuima-euq lafkhoer khardawv byan taq-eu jeq khaqmae-anr ngaeqdov laf-eu mae. De, nawq-euq nuima lafkhoer aqjeq shardawv taq? Sarsaq-aer jawr ngae tiqjeq garkawv maqjav ngae lanma-aq, maqsiq lar. Aerkhawf nyaefsuf lar-eu jeq ความกดดัน tiqjeqpaq keuvle teurle ngae, haeq khoerngae mae dovlar-eu. Nawq-euq lafkhoer aqjeq nae shaev taq nga? Shuir nae laq, saer nae laq, pyur nae saev taq nga laq? Maqngeur nar, yawjawf jeq nae laq, mirtsaq shaqjaev nae laq, uqjir nae laq, aqjeq nae shaev taq-eu nga? 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuvzaq 7 aer-eu, miqdzaq nae tser mr haw-euq khawf, cawv-ir nya-eu shuir navmaqtser poeq-eu, nawmaf-euq jan-eu jeq yawmar nga laq? Yawmar nga laer, Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae nan, nawmaf-anr jaceuq naeqlaf-awr, yawshaef khanqsaer bifnaeq laf-eu uqtaf, taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a. Nyaefsuf lar ngae, shuir navmaqtser shawr-eu yawshawr yawzif nga laer dovlar nar, Yeqsur jaceuq naeqlaf taef-a. Taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a. Khanqsaer bif naeqlaf taef-a aertaq. De, nawq-eu daefzir-anr nyaef suf lar ngae, aqjeq dovlar-eu jeq-a. Ardanqbae sanqbof deuvma 42 deuvzaq 29-anr nae gui ghae ma. Khoernar, aqyawfmaf Kaqnaq mirtsaq-anr aqyawf ha-euq aqda Yaqkov jawr-eu gar ghofkeuv lar-awr, aqyawfmaf-anr khar pyeuflar-euq garkawv dawqtawvluf dzawrnaeq-awr aer-eu, Mirkhanq khoerkhanq-eu sanqpaq khoerghaq ngamaf-anr dawqkhav ngaeq-awr, aqyawf-euq mirkhanq-anr khoeqsho-eu tsawrhaq lof-aer janrnaeq laf-euq mae. Aerkhawf, ngamaf aqyawf-anr heulof-aer aerkhof naeq-eu ma. Ngamaf khoeqsho-eu tsawrhaq maqngeur. Dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq ma. Ngaq ha maernmr 12 ghaq jawr-awr, tiqda bawzaq taef ma. Maernmr tiq ghaq maqpar jawr-aer, aqnyir nyir saq ghaq nymq-mr ngamaf-euq aqda naeq-aer Kaqnaq mirtsaq-anr jawryaf-euq mae. Khoerngae, mirkhanq khoerkhanq-euq sanqpaq khoerghaq ngamaf-anr heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf heulof-aer janr-eu baqdanae, nawmaf dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq nga laq laer ngar yasiq taef-a. Nawmaf-euq maernmr-euq lafkhoer tiq ghaq ngaq naeq-aer bijawr yaf-awr, nuideuq dawqtawvluf maeq-awr shuf-eu jeq-anr yadaq luf-eu nawmaf-euq miqsawr yozaq deuq jawr-eu gar caer tawq-awr ghofler-awq. Nawmaf-euq aqnyir nyir saq ghaq ngar jawr-eu gar sheuqle-awq. Khoerlof-aer nar, nawmaf khoeqsho-eu deuq maqngeur-aer, dawrcoeni ghae-eu tsawrhaq nga laer ngaq-anr siqlar taef-a. Khoernar, nawmaf-euq maernmr heughaq nawmaf-anr par-a khofnaeq ma. Nawmaf khawf, mirkhanq heukhanq-anr jeqgaf gaftaf nya taef-a. Khoernar, paerzeur shaevngaef ngae, aqyawfmaf aqyawf ghaq aqyawf-euq pyur paftov paerzeur-anr anr-eu gar yamawr-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf hawr-eu aqyawfmaf-euq aqda yawqha-euq pyur paftov khoer-anr yamawr guv duidui-eu mae. Mirnae Yorsaev-euq ardov deuq aqda Yaqkov-anr janaeq nga arlawq pyeuflar-eu garkawv nar, janaeq ghaq nar aqjeq laer, paerzeur khoer puirhaw ngae-aq, yawbae tiq ghaq taef-aer yamawr-euq khoer nymr pov-aq, yawqghaq navluf paerzeur pyur caer arpoeq bif-eu khoer bikhof laf taq-anr nae jav. Miqyaer-euq zaq kakhof-eu jeq zani-aq, yawqghaq navluf yawqha-euq yawmuiq yawqha-euq pyur nae zeurgeuf-eu maqngeur. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Aerkhawf ni aqyawfmaf maqghov shaw nya. Guiqlanq za-eu khoer-aq, maqmuiq-eu jeq nga, aqjeq keuvle nga laer maqghov shaw nya. Ghawqmya ghaq Kalizaq geuflar-euq guiqlanq yawdzanr za-eu, guiqlanq yawdzanr guiqlanq nga laer maqhawdov nyani, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu khawf guv-eu jeq-eu zaqkhav geufluf-a siq par gui ghae ma. Deuvzaq 36-anr nae, khoerngae, aqyawfmaf-euq aqda Yaqkov aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-euq zaq maqpar bi dzerlar-eu laer ghae-eu le laq? Yorsaev maqpar jawr-aer, Smrmoq khawf maqpar jawr uqtaf, Beqyaqmiq-anr khawf par sheuq byov ghae-eu laer ghae-eu nga. Heudeuq dawqtawvluf ngaq-euq khoertav keuvle taq-euq mir-a. Khoerngae, Lurbeq aqyawf-euq aqda-anr aernaeq-eu, Ngar Beqyaqmiq-anr nawr jawr-eu gar maqsheuq khof laf nar, nawr ngaq-euq zaqyo nyiq ghaq luf saef nya taef-a. Aqyawf ngaq-euq aqlaf-anr anaeq laf-awq. Ngar aqyawf-anr nawr jawr-eu gar sheuqkhof laf ma. Aerkhawf, Yaqkov aer-eu, Ngaq-euq zaqyo nawq naeq-aer maqbi ka nya. Aqyawf-euq ardov shir-anr aqyawf tiq ghaq dzerlar-euq taefmae. Nawmaf irluf-eu garma-anr aqyawf-anr maqmuiq-eu tiqjeqpaq pyeuflar-eu nar, uqduq pyurlar-euq ngaq-anr, uqduq pyurlar-euq ngaq-anr nuinoeq shaq-eu lafkhoer, shir-eu mirkhanq-anr sheuqka ghae-eu laer nga. Garkawv janaeq nar, Smrmuiq-awq khoerpaq jawr yaf-a. Tsmrmoq sheuqkhof laf-ir, caer par zeur laf-ir ni-aq, Beqyaqmeq sheuq-awr ya ir-a laer aernaeq ngae tiqjawr, Yaqkov maqbi ir maqbi. Yaqkov arcuiv siqnya taq-eu jeq nga arlawq. Yorsaev-euq ardov bawqbawq heudeuq-aq, aqyawf-euq zaqyo heudeuq-aq, aqyawfmaf aernaeq maqngeur lawnmr-aq, aqyawfmaf guq-eu jeq-a, maqmuiq-eu tiqjeqpaq janr-eu jeq-a, nymr Beqyaqmiq sheuqghae nar, Beqyaqmiq-ir khawf lavsaef bishir byov-ir jeq-a laer, nuijan maqanr coer-a. Gaq gaq mae. Aerkhawf nuijan maqanr coer-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aer-eu, aqyawf gaq-eu zaqmiqzaq Laqgeqlar or nae daefle-aq, nyiq ghaq Yorsaev hawr Beqyaqmiq, Yorsaev-aq byov tsaev shir byov nga laer aqyawf ni, Beqyaqmiq tiq ghaq jawr heughaq khawf par shir nar ngar maqpar daef nanr mir-a. Lurbeq ghaq, aqyawf ardov ghaq mirnae arlawq mrbanq-eu jeq jav khawf ni aqyawf laejae-a. Ngaq-euq zaqyo nyiq ghaq saef-awq. Nawq zaqyo nga laer ngaq-euq oeqpaq beu laer maqpyaer ngaq arlawq Yaqkov. Aqjox par saef-eu laer. Haeq teumirnae heu ngae keuvni Yaqkov Beqyaqmiq-anr maqbi ir laer aer mae. Teumirnae haeq dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer-a laer, daefzir-anr nyaefsuf lar-eu jeq keuvle ngae, lafkhoer shardawv taq-euq yawmuiq yawdoer lafnyir dovle-eu mae. เมื่อชีวิตเผชิญความกดดัน สิ่งที่ดีหรือร้ายที่อยู่ภายในจะออกมา arlawq. Teumirnae aqyawf aqda Yaqkov khawfni yawqha zaq-anr nuijan maqanr coer guv-eu arlawq, aqnyir ghaq-anr gaq dzaeq-eu maqmuiq-eu khoer mawrlar siq arlawq. Nar ardov bawqbawq khawfni-eu aer ma, tiq ghaq tirghaq aqjox janr paq nga laer noeq maqdov, Miqyaer jan-eu aqdir aqmar Miqyaer-anr ghoe-eu khoer maqmawr lar siq arlawq. Ardanqbae deuvma 42 deuvzaq 35 aer khoerngae, aqyawfmaf hawr-eu aqyawfmaf-euq aqda yawqha-euq pyur paftov khoer-anr yamawr ghofdui dui-eu mae arlawq. Or, aqjeq keuvle nga-eu, aqjeq keuvle nga. Arlawq, guiqlanq za-eu khawf guiqlanq laer maqngeur-eu guirlanq lar-eu jeq nga laer, arlawq, Miqyaer-euq zaqma, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqnoeq mawr nya, maqnoeq keuv nya, arlawq, aqyawfmaf guv-eu jeq nae bi uvlanr taq-euq. 1 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 12-anr nae 13 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq tiq ghaq na dawqpaeq khoer-anr pyur, shuir, khaqlo saer, darkawq uqjir, ghovyoeq yur-awr tsovdav lef nar, yawqghaq navluf yawqha nae mrtaq-euq lof-aer dovlar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, khoerngae nan aqgeu ghaq aqjeq zmq-awr tsov-euq nga laer byacaevni dovlar taef-a. Tsawrhaq yawqghaq navluf nae mr-awr shar-euq jeq-anr miqdzaq nae panmaeq naeqlaf taef-a. De, miqdzaq khoer nawq-eu daefzir-anr nyaefsuf lar ngae, nawr aqjeq nae shaef laf, nawq-anr aqjeq nae dzeuq laf. Ardanqbae-eu smr jeq-aq yawmuiq mae de, pyur hawr-eu shuir hawr-eu khaqlo saer-aq, teudov lar mae laq? Yawpoeq nga, yawmuiq nga, jancoer paq ghae nga, ghoecoer paq ghae nga, hawghoe taqcoer paq ghae nga. Maqngeur nar, arsaq saq-eu smr jeq nae tsov-eu nga laq, shaev-eu nga laq, dzeuq-eu nga laq, darkawq uqjir ghovyoeq nar, miqdzaq yawkawr-aer puivdzaq jir nya-eu jeq pyeuf-eu mirnae, nawq-eu daefzir lawr aqjeq nae shaev-awr nae aqjeq nae dzeuq-eu le? Nawq-eu shaev dzeuq aqjeq la? Pyurshuir khaqlo saer ma laq? Maqngeur nar, darkawq uqjir ghovyoeq pyeufluf la laq? Yorsaev aqyawf ardov deuq-anr dzoer-euq garkawv nae dzawgeuf-eu ngaq jeq, arlawq, บทเรียนห้าประการจากโยเซฟพบพวกพี่ชายในอียิปต์ arlawq, ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer nae noeqtsaev taq-awr bimawr le-euq jeq aqdir yapyeuf lar-eu mae. พระประสงค์และนิมิตที่มาจากพระเจ้านั้นจะต้องสำเร็จ arlawq, aqyawf nae aqyawf ardov bawqbawq-euq caerdzanq khoer, arlawq, aqyawf maernmr-euq caerdzanq khoer, aqyawf-euq caerdzanq-anr uqduq tanq-eu lof-aer yamawr-euq khoer, marmar ni aqyawf ardov bawqbawq aqyawf-anr uqduq tanqle-euq mae, arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, gaq-eu-aq aqjox-aer ghae-eu garkhawf yagaq-awr, nuijan-aq tsermr-awr nae yajan-eu mae. ความรักนั้นต้องไม่มีเงื่อนไข แต่ความน่าเชื่อถือนั้นต้องพิสูจน์ก่อน arlawq. Smr jeq tiqjeq, dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqdir daefpov daefpar-euq daefzir-aq, aqcawq-anr gaqnya-awr Miqyaer-anr guv-eu garnae siqlar-eu mae. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเห็นได้จากการรักผู้อื่นและยำเกรงพระเจ้า Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, yawqha-euq yawbanq yawlaeq daeqkaq zaftaq-eu tsawrhaq, yawdaef daef-eu maqbaw maqza le-a. คนที่ซ่อนความผิดบาปของตนไว้นั้น ชีวิตไม่เจริญก้าวหน้า Dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq, daefzir-anr nyaefsuf lar-eu jeq keuvle ngae, lafkhoer shardawv taq-euq yawmuiq yawdoer lafnyir dovle-eu mae. เมื่อชีวิตเผชิญความกดดัน สิ่งที่ดีหรือร้ายที่อยู่ภายในจะออกมา Haleluya. Tiqpov tur naeqlaf arlawq, guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, haeqgar iqnan ngar nawq-eu danzar dan-awr yaerdan-eu dawq ngaeqghaq-euq ma. Nawr maeqlanq Kali naeqlaf. Aqgeu ghaq-eu daefzir lafkhoer nawr hawmawr ngae, maqshawr-eu, maqtsaq-eu, maqdawr-eu, maqzif-eu, maqjir-eu jaqmyawf anr gar nawr hawmawr nae, nuima-anr tser mr haw, pyaev tser haw-awr nae, maqtsaq-eu jeq-anr tsiqshawr nae, nawr gaq-eu taef-aer maqngeur-eu, nawr ghoecoer-eu, nawr jancoer-eu tsawrhaq pyeuflarni, nawr ngaq ha-eu daefzir-anr lavmuiq naeqlaf, lavpar naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur-anr maqya hageuf-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-euq tsawrhaq deuq aqdir aqmar Miqyaer-euq zaq lof-aer, Yeqsur Kali-euq shaevdzeuf khoer Miqyaer-anr gaq-eu nuigaq anr-awr, Miqyaer-anr guv-eu nuima khoer anr-eu uqtaf, aqcawq-anr gaq-awr, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-awr, aqcawq-anr cawba-eu nuima khoer siq anrlar gar nae daefpov daefpar-eu nga laer daefzir mawrlarni nawr ngaq ha-euq daefzir lafkhoer gar mr naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu baoq nae toeqciv-awr nae ngaq ha-euq daefzir lavmuiq lavpar naeqlaf-awq, lavshawr naeqlaf-awq, lavzif naeqlaf-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu baoq nae toeqciv-awr nae bimuiq lar-awq, bipar lar-awq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.